Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'aladz dzulumati wan nur. Tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna tanyoe jeuet keu umat Muhammad, geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, nikmat rezeki, dan nikmat-nikmat nyang laén. Seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang geutanyoe peumulia kepada seluruh gurée-gurée, teungku-teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan balée-balée pengajian. Yang mulia dan yang geutanyoe peumulia Teungku Imum, Imum Meunasah, Imum Masjid beserta imam-imam dusunnya. Yang terhormat dan yang geutanyoe hormati Bapak Geuchik gampông nyoe, juga Pak Geuchik gampông-gampông nyang laén nyang ka hadir bak teumpat nyoe, beserta seluruh perangkat desanya. Yang mulia dan yang geutanyoe peumulia cit kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe. Juga yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, yang terhormat dan yang geutanyoe hormati pada unsur muspika nyang ka hadir, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsa, dan seluruh jajarannya. Juga yang terhormat kepada panitia dakwah dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat kepada ureuëng-ureuëng syik lôn tuan ban bandum agam dan inong, hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuhôi inan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, dakwah malam nyoe terlaksana dengan berkat kerja sama walau tidak sama kerja. Nyoe keuh nyang paling penting dalam udeb tanyoe. Kerja sama walau tidak sama kerja. Saban lagée ureuëng meu'en bola. Watée meu'en bola, ureuëng meunasah tuha lawan ureuëng nyang na di Lamasan. Di Lamasan, dia pulang, na dukung daerah. Watée meu'en bola, na ureuëng nyang jaga gol. Na ureuëng nyang dong dikeue gun nyan, dikeue gawang, lheueh pih kheun stopper dikeue. Ada gelandang kanan, ada gelandang kiri, di tengah ada penyerang. Maka saling membagi overan. Bék tagoreng sidroe tu. Di kiper ijok pada stopper, stopper gelandang kanan, gelandang kanan dibagi ke gelandang kiri, gelandang kiri ke tengah, ada penyerang, plung ilôp. Di saat watée ilôp, itanyong lé ureuëng soe meunang. Geujaweueb lé ureuëng nyang meunang awak meunasah tuha. Hana geujaweueb soe meunang, imaé tukang peulôp. Peulôp jeuet beurangkasoe, tapi keumeunangan hasil bersama. Maka nyoe nyang dinamakan kerja sama tidak sama kerja. Tanyoe udeb lam gampông lagée nyan, teungku geuseumeubeuet. Pak Geuchik geumeuatô, teungku imum bagian agama, ketua pemuda mengurus pemuda dan pemudinya. Mandum na tugaih-tugaih droe maséng-maséng, hana musti beusaban keureuja. Bék sampoe watée gotong royong aneuk miet muda iteubiet mandum itreun lam lueng, ikheun lé aneuk ketua pemuda, "Teungku-teungku imum treun lam lueng." Geutanyong teungku imum, "Keupeue treun lam lueng?" Beusaban mandum buet. Teunyata na buet nyang ék ipeubuet lé aneuk muda, han ék geupeubuet lé teungku imum. Tapi beuyakin geutanyoe na buet nyang geupeubuet lé teungku imum, han ék ipeubuet lé ureuëng gampông. Buet nyang geupeubuet lé geuchik, han jeuet ipeubuet lé ketua pemuda. Tapi buet nyang geupeubuet lé teungku imum, pak geuchik kadang-kadang han ék geupeubuet. Toh contoh, seumanoe ureuëng maté tugaih teungku imum, nyan hana mandum ureuëng sanggob ipeubuet. Meusti geukheun bak saboh watée na ureuëng meuninggai, geukheun lé teungku imum, "Ho pak geuchik, nyak seumanoe lé droeneuh." Geuseuôt pak geuchik, "Kon tugaih lôn." Nyang abéh gura, bapak pak geuchik meuninggai, teungku imum cit seumanoe, dan meudeh kon pak geuchik seumanoe. Nyan na buet nyang han ék tapeubuet, maka geuboh nan kerja sama walau tidak sama kerja. Jadi keberhasilan dakwah geutanyoe malam nyoe karena kerja sama nyan walau tidak sama kerja. Meusti contoh malam nyoe peugét panggong nyoe, teungku peugét panggong, beuet panggong nyoe sanggob bak aneuk muda. Tapi untuk menghias panggong nyoe, nyoe han sanggob bak aneuk muda tu. Nyoe payah roh ureuëng inong, maka ureuëng inong peugét bungong nyoe ureuëng inong. Nyang meusti jiatô nyoe bak teungku imum, teungku likot meulasah gata. Maka tugaih maséng-maséng. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe alhamdulillah lôn tuan ka trok keunoe deungon beureukat sidroe saudara geutanyoe dari TNI. Gobnyan na hinoe, nyang keu gobnyan geutelepon-telepon lôn tuan. Tapi watée troh keunoe brat that meupeungeut lôn tuan. Pakon peungeut? Watée geutelepon lôn, geu-SMS, geu-WA, geupeugah lôn tanyong pat dakwah di meunasah tuha geupeugah. Watée lôn jak keunoe hana tuha meunasah geupeungeut lôn. Watée lôn meunasah lagak, lagak pane tuha. Rupanya awai ureuëng jih tuha, jinoe ka muda teulai ilong. Alhamdulillah, bahagia that ureuëng gampông nyoe. Pakon bahagia? Na lhée boh teumpat, nan deungoe. Na lhée boh teumpat lam donya nyoe cahya teumbus u langét. Maka lôn tuan yakin na, adak hana ban lhée boh, dua boh teumpat na lam gampông nyoe nyang cahya teumbus u langét. Tujoh lapéh langét cahya teumbus dari dunia nyang na deuh kalon malaikat. Mungkin satelit pun belum pernah ikalon teumpat nyang lhée boh. Teumbus ban tujoh lapéh langét. Peue teumpat nyan? Nyang peurtama, cahya teumbus u langét masjid. Masjid itu Baitullah. Selain daripada Ka'bah di donya nyoe, masjid Al-Masjidu Baitullah. Masjid nyoe rumoh Allah. Maka cahya teumbus u langét. Maka gampông bahagia meunyoe na masjid. Geutanyoe nyang jak masjid sunat tabi saleuem walaupun masjid itu kosong daripada manusia. Pakon kosong manusia, tapi dua makhluk Allah yang lain tidak pernah kosong di masjid. Yang pertama malaikat. Maka gampông nyang na masjid ka geutreun malaikat. Na ureuëng peugah bak gampông nyoe kadang-kadang, "Keupeue tapeugah masjid raya-raya that, ureuëng seumayang that?" Nyang ureuëng peugah nyang pungo. Pakon gampông nyang kana meuseujid ka treun malaikat, artinya gampông nyoe kana rahmat. Soe gét gampông nyang geuseurapa lé malaikat. Maka ceulakalah ureuëng-ureuëng geutanyoe lawét nyoe nyang kaya-kaya, nyang hebat-hebat, peumimpin-peumimpin nyang han geutem bantu meuseujid. Ceulaka. Pakon han geubantu rumoh Allah? Di saat rumoh Allah han geubantu, Allah han geubantu rumoh ureuëng nyan. Maka keukayaan nyang berlimpah ruah, tapi kaya, tapi hana teunang udeb di rumoh. Aci neukalon lagée udeb agen sabu-sabu na teunang udeb. Ipeugah rumoh lhée boh tingkat teungku rumoh, cukôp hayeue rumoh jih, tapi tai-éh malam teungku bak neuheun. Lauteun éh malam. Dan soe nyang trok teungku dicurigai, ipajoh makanan teungku han teunang. Keuneuk nyoe hana toe ngon Allah. Agen sabu-sabu teungku hana teunang udeb. Iduek lam warong mewah, ipajoh makanan mewah, teungoh ipajoh nyan teungku hana teunang jiwa, beuneupatéh. Soe-soe nyang tamong teungku icurigai. Itamong ureuëng lagak bajée bacut ingat nyoe dari intel. Itamong ureuëng pungo teungku nyan brat lom, nyan cit intel teungku. Ikeubah kubu itu dia. Padahai nyang tamong ureuëng pungo. Ureuëng pungo ikira intel. Tapi meunyoe geutanyoe nyang teunang jiwa teungku, itamong intel takira ureuëng pungo. Hana gabuek. Maka agen sabu-sabu nyan susah udeb. Rumoh ubé raya breuh cukôp jai, tapi bu payah kirém péng bak Gojek, bak Grab. Yue bloe yue kirém keu jih lam uteuen ipajoh bu. Hana teunang jiwa. Maka meuseujid teumpat nyang paleng gét lam donya, cahya teumbus u langét, lam meuseujid nyan na malaikat. Nyang keudua, na makhluk Tuhan lam meuseujid nyang hana gadoh-gadoh, jén Islam. Geutanyong lé ureuëng, na jén Islam teungku lam meuseujid? Na. Toh tanda na jén? Ci neukalon watée uroe Jumat na teungku nyang teungoh geupidato ipo yabah. Gobnyan bak geusampaikan agama ipo yabah, tapi ureuëng nyang duek di miyueb bak teungeut ro yabah. I teungku lalée geupeugah hadih, gobnyan lalée ngon batée incin geuuet bak tapak keudroe. Lalée-lalée, maka na ureuëng sibok ipeulalée lé Iblih nyan. Ci deungoe uroe nyoe lam meuseujid ureuëng leubeh lalée geuh ngon HP keutimbang Al-Qur'an. Meunan lé seumayang geuteugom HP, geuteubuka WA, geutulak watée geupatat u miyueb, geusé uneuen, geusé sampéng, nyan keuh nyang tuha. Adak meudeh boh musabah geuteugom, adak meudeh geucok Qur'an, tapi nyan dipeusibok, sibok ngon nyan. Nyang aneh lom na ureuëng HP geuh HP jameun, HP tuha, HP tet-tet, hana Android. Gobnyan pih lalée geuteusab lé geusuet, geu-eu lé jeuem, padahai jeuem bak jaroe na, bak bitéh na, tapi pakon lalée ngon jeuem nyan na pih. Kana lé positif lé, culok lé lam untông, itu nyang buet. Nyang nyoe tapareksa game di dalam, gobnyan chip hana, nyang na chip ulée plueng-plueng. Tapi ngon nyan lalée. Kan? Maka masjid itu ada malaikat dan na jin, maka masjid cahayanya tembus ke langit. Yang kedua, teumpat lam donya nyoe nyang cahaya tembus u langét, rumoh nyang na aneuëk yatim. Ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuëk yatim. Dia sayang kepada aneuëk yatim. Maka rumoh nyan cahaya tembus u langét. Maka lôn tuan yakin 100 persen di meunasah tuha nyoe pasti na rumoh nyang na aneuëk ya, seupo rumoh. Seupo rumoh. Rumoh inong janda. Rumoh inong janda pasti na aneuëk ya. Tapi tidak semua rumah inong janda, hana mandum rumoh inong janda na aneuëk yatim. Pakon? Karena janda terbagi dua. Janda tah nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Meunyoe lakoe meuninggai na aneuëk, pasti yatim. Tapi meunyoe janda itinggai lé lakoe, artinya lakoe ka meukawen laén, ka itinggai gobnyan, janda cit, nyan janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbus u langét. Nyang keulhèe, teumpat lam donya nyoe nyang cahya teumbus u langét, rumoh nyang na ureueng baca Al-Qur'an. Rumoh nyang na ureueng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Rumoh nyan cahya teumbus u langét. Tapi untuk lawét nyoe taneumita rumoh-rumoh nyang lagèe nyan ka payah. Jameun watèe sidroe ureueng Aceh ureueng meunasah tuha geujak u Medan. Itanyong lé ureueng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh itu berapa banyak ustaz?" "Dub na le teungku nyang na di Aceh." Jameun uroe jih ureueng syiek geutanyoe geujaweueb, "Le teungku, banyaknya teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Meunyoe ureueng Aceh na 4 juta jiwa, berarti 4 juta droe teungku di Aceh. Maka na istilah jameun Aceh teungku, Meulayu abang, Cina toke, kafe tuan. Aceh teutap teungku. Pakon? Aceh jameun. Nyoe kon Aceh jinoe. Aceh jameun watèe tajak rata rumoh lheueh seumayang Maghrib. Rumoh bak sagoe meuseujid siblah Rakwi, Teungku, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Ureueng baca surah Ar-Rahman. Rumoh rot uneuen meuseujid Yasin. Di likot meuseujid blah rot deh, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Ureueng baca surat Kahfi. Rumoh nyang hana jeuet geuseumeubeuet Quran geupeubeuet alif ba rumoh, rata-rata rumoh ureueng Aceh jih geupeubeuet alif ba. Alif teubaré a, alif teubaré i, alif teubaré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba teubaré bi, ba teubaré bu, ba, bi, bu. Rumoh blah rot deh Abu Tausi. Rumoh blah rot noe Abu Wali. Rata abu-abu ikheun lé aneuk miet tu. Maka ngon wab abu nyoe jiôh bala. Na ureueng Aceh geuseumeubeuet alif teubaré a, alif yue baré i, alif yue baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba yue baré bi. Na awak Jawa imeukawen u Aceh, ka treb tinggai Aceh, ternyata menyatu dengan orang Aceh. Hebat ureueng Aceh jameun, awak luwa ijak u Aceh, jih-jih lagèe Aceh. Hebat ureueng lawét nyoe ijak bulèk keunoe u Aceh, ureueng Aceh lagèe bulèk. Aneh. Padahai nanggroe droe teuh, teumpat droe teuh, tapi bisa tidak berprinsip orang Aceh. Ibeudôh ureueng bulèk ijak u Sabang, sibok ureueng Sabang bak geupeutimang bulèk. Sebenarnya jih ureueng jih beupeutimang deng. Peue payah neutipèk pamflet saboh, ho bapak-bapak nyang na jabatan di Aceh. Neutipèk pamflet beuraya saboh di ulèe lé. Neupeugah bak pamflet nyan, siapa pun yang datang ingin ke Sabang, ingin ke Aceh, berpakaianlah seperti pakaian orang Aceh. Di Aceh berlaku syariat Islam, tolong anda pakai pakaian Islam. Bulèk ijak u Aceh, payah sôk siluweue panyang, sôk bajèe beugöt. Nyang inong hanjeuet buka aurat, meunyoe peureulèe jak u Aceh. Bila peureulèe, bulèk-bulèk nyang jak u Aceh, tayue pakèk teuleukom. Bong meukalang teuleukom ka geureubah-geureubah inan. Tapi ternyata ka malah kadang-kadang leubeh parah ureueng nyang preh ngon ureueng trok. Tanyoe sifat awaknyan. Lôn tanyong lé lôn. Ureueng tanyoe uroe nyoe preh bulèk, tameurunoe bahasa Inggris, ya kan? Watèe tajak u Sabang, trok bak peulabuhan, trok tajak u muda tanyong bahasa Inggris, "What is your name?" Tanyong pulang bahasa Inggris. Bahasa Inggris tameurunoe tanyoe tapreh gob. Nyang ata droe, gob jak bak tanyoe jih meurunoe bahasa tanyoe, keupeue tanyoe meurunoe bahasa jih. Nyan hana meuprinsip dah. Cit tanyoe uroe nyoe, awak Inggris watèe taék moto awak Inggris teutap lagu-lagu Inggris puta. Ban taék lam moto awak Cina teungku lagu-lagu Cina puta. Tiga lagèe nyan, awak Indonesia, bahasa Indonesia, lagu Indonesia, lagu-lagu yang berbahasa dengan bahasa Indonesia puta. Ban taék lam moto awak Aceh lagu Inggris puta. Padahai beuteupeue tanong bum, bum, bum. Hana watèe. Watèe tajak u Medan sajan awak Jawa, awak Jawa bahasa Jawa peugah haba. Watèe meureumpok Jawa, sabe-sabe Jawa, itanyong lé awak Jawa, "Arek nan di Mas, wis kotok neng kene ojo lali, ojo nggak makan, wis neng kene saiki." Awak Inggréh meureumpok sabe-sabe Inggréh, "How are you, Mister Pulan?" Peugah haba basa Inggréh. Awak Cina sabe-sabe Cina meureumpok basa Cina. Awak Aceh bansaboh moto Aceh. Tapi ngon aneuk geukheun, "Ini sayang, jangan ke situ, nanti jatuh." Lakoe awak meunasah tuha, peurumoh awak ulèe-ulèe. Watèe peugah haba di rumoh, "Jangan ke situ, dibilangin batak kali." Nggak sanggup kita jilat, ha, tadi. Nyan ban awak Aceh teumalèe, bahasa droe teumalèe, pakaian droe teumalèe, budaya droe teumalèe, agama droe teumalèe. Aneuk miet muda-muda ijak bak khanduri ureueng meukawen, ijok pakèk topi, pakèk peci jih. Ijok pakèk ija krông ngon peci ijak bak undangan ureueng meukawen. Ha, malèe, pakèk ikheun teungku lé gob. Ikheun teungku malèe, pucit akheun teungku kaplat. Di saat ipakèk ija krông, ipakèk peci, malèe jak bak undangan. Tapi ngon iluweue beukah pha nyang meugaboh nyan lagèe bali kap lé asèe, jeuet jak. Aneh geutanyoe ureueng Aceh kan? Ka? Meunyoe meunan cit neukalon, ureueng Jawa jameun tinggai di Aceh, ka geumeukawen ngon ureueng Aceh, geuseumeubeuet inoe di Aceh lagèe ureueng Aceh. Walaupun deungon bahasa droe geuh, metode droe. Metode seumeubeuet ureueng Aceh ngon ureueng Jawa beda. Tanyoe ureueng Aceh teuka seumeubeuet aleh teubareh a. Awak Jawa alif date a. Alif yue bareh i, alif bawah i. Alif yue bareh u, alif depan u awak nyoe. Maka a, i, u. Ba date ba, ba bawah bi, ba depan bu, ba bi bu. Itanyoe aleh ipoh ba teubareh ab takheun. Awak Jawa kana ipoh alif geubok ba, maté. Maka di Aceh jameun rata rumoh na ureueng beuet. Tapi uroe nyoe na lom rumoh nyang na ureueng beuet? Langka. Teungoh mugreb TV udeb bak keudè-keudè. Teungoh mugreb wifi hana lom. Teungoh mugreb lalè tabuka TV rumoh aneuk-aneuk tanyoe nonton TV. Nyang gura hana ureueng nonton TV di ta udeb. Peue payah bak tahormati WO sagai. Ka hana taseumayang tanyoe tahormati gob. Ka hana tapeubuet agama lé geutanyoe, tahormati agama mantong. Ya, meunan paleng kureueng nyan. Hai mi, na tom neudeungoe-deungoe ceurita dalam buleuen Ramadhan sidroe Yahudi. Watèe iteubiet bak jalan, aneuk teungoh ipajoh makanan. Na tom neudeungoe ceurita nyan? Na kan? Sering neudeungoe, Ramadhan sering ureueng ceurita. Keubeutulan Yahudi nyan ikalon aneuk teungoh ipajoh makanan keu buleuen Ramadhan, ijak Yahudi nyan tuam itampa aneuk. Ikheun bak aneuk, "Keupeue kapajoh makanan cok uroe?" Ikheun lé aneuk nyan basa tanyoe, "Ayah, peue masalah lôn pajoh makanan?" Ijaweueb lé ayah jih, "Hai aneuk meutuwah, nyoe ureueng Islam ipuasa dum. Ureueng Islam hanjeuet pajoh makanan, kahormati ureueng Islam." Gara-gara itampa aneuk jih nyan, Yahudi nyan geupeulôp lam syeuruga lé Allah. Pakon? Dihormati buleuen Ramadhan. Ini dihormati mantong. Yahudi dihormati ureueng tanyoe bisa tamong syeuruga. Itanyoe nyang ka bak pintoe syeuruga nyoe na reuncana trép tamong lam nuraka. Tahormati ka hana tapeubuet, paleng kureueng tahormati. Droeneuh ureueng inong ka hana muslimah, ka hana droeneuh seorang wanita salihah, tapi berpakaianlah dengan pakaian wanita salihah. Mudah-mudahan di kala mati anda menjadi wanita salihah. Meunan ju. Bèk tanyoe meunan, "Alah, hom lôn ka peunan ini tu tamubuet ju." Ha, jeuet meunan, taikuti ju meunan. Walaupun di luwa ipeugah lé ureueng kan, ladôm na ureueng bahasa meunan, "Yang penting kan dalamnya bagus, hatinya baik." Kon, Bu. Luwa dalam beugöt. Bèk göt dalam mantong hana göt luwa. Meusti luweue kolor ngon sijuta teungoh di luwa, deungon ka habéh beukah di luwa ke? Peue göt dalam hana göt luwa? Nyang meunyoe luwa hana göt, ya di dalam ada hana göt cit dang. Ka, cit-cit deungoe lôn peugah. Deungoe lôn peugah bunoe, teumpat nyang cahya teumbus pula, nyang keu rumoh ureueng beuet. Meunyoe meunan uroe nyoe toh rumoh ureueng beuet teungku di Aceh kareuna hana lé, nyang keu balai pengajian. Pesantren-pesantren nyang na ureueng beuet kitab, inan nyang na ureueng beuet Quran. Hai mi meutuah, Aneuk geutanyoe nyang tajok bak teungku cit neukalon beuh. Hai. Meusti teukeudi sidroe ureueng agam meuninggai, sidroe lakoe meuninggai. Na aneuk geuh, na aneuk. Meunyoe meuninggai ayah, nyang wajéb seumanoe ayah soe? Soe? Aneuk. Aneuk wajéb seumanoe ayah. Peuseumanoe ayah, peugafan ayah, seumayang ayah, tanom ayah, itu tugas seorang anak. Meunyoe hana jipeubuet, desya. Pajan desya? Seulama hana jipeubuet nyan sabe-sabe desya. Tapi uroe nyoe, watèe meuninggai ayah, di aneuk soe, bak soe yue seumanoe? Bak soe yue seumanoe ayah? Bak soe? Teungku Imum. Jitelepon Teungku Imum, yue jak Teungku Imum. Teungku Imum neuseumanoe ayah lôn siat. Sebenarnya nyang wajéb ateueh jih, tapi yue seumanoe bak Teungku Imum. Geubeudôh Teungku Imum jak seumanoe, meuglah teuk desya jih. Hana lé desya aneuk kareuna ka geutanggong lé Teungku, na geuh takai Teungku Imum? Geuh. I Teungku Imum ban saboh gampông geutanggong lé gobnyan geuseumanoe-seumanoe ayah geutanyoe. Watèe meuninggai ayah Teungku Imum, na geuh seumanoe lé geuh? Hana geuseumanoe, geurah geulam Teungku Imum. Meunyoe meunan Teungku, desya tanyoe ka geutanggong lé Teungku Imum. Padum tayue peulaboh yuem keu Teungku Imum? Ék meumada ngon 50 ribèe nyan Teungku Imum pridin, leubeh kureueng, teugeupeureksa leubeh ka Teungku Imum kureueng ka tanyoe. Nyang khudroi padum pèng tayue bak Teungku Imum? 500 ribèe ko seumanoe, 500 sidroe manyét. Meunyoe lôn jeuet keu imum, Teungku, kupeugah tarif seumanoe manyét. Ya. Meusti lôn jeuet keu Teungku Imum, kupeugah tarif seumanoe. Meunyoe jeuet lôn keu imum, lôn peugah tarif. Meunyoe han katém, hana kutém keu imum lôn. Ilôn kupeugah tarif seumanoe ku. Maté biasa 500 ko seumanoe. Maté biasa. Meunyoe maté luar biasa, 1,5 juta. Nan tu'oh maté luar biasa. Ka lhèe uroe lam ie. Maté ka keumong ubé raya ka manyét, nyan 1,5 juta ko seumanoe. Oh, han ék, Teungku Imum, han ék, kacok kaba Badrul Semir 50 ribèe. Kan mangat that seumanoe manyét, trok bak lam punggong dia duek. Hana watèe neutanyong bak Teungku Imum. Nyan punggong yah droeneuh, ho neuh nyang udép, nyan siap-siap punggong neuh, jaroe Teungku Imum lam punggong neuh. Watèe maté barô neubi lhuk jaroe Teungku Imum lam punggong droeneuh, yoh udép sigoe-goe beuneubi jaroe Teungku Imum. Artinya meunoe, yoh udép bèk neubi lhuk lam punggong, lam gantong droeneuh, lam gantong luweue neubi lhuk sigoe-goe. Nyan, meunan ciboh pikeran ata nyan, ngat na yuem Teungku Imum. Inoe lam gampông nyoe na pernah neujok pèng 500 ribèe, watèe meuninggai ayah neuh seumanoe 500 ribèe, na tom neujok? Ci tunyok jaroe sigoe. Ha, Teungku Imum ci keunoe sigoe. Na, na. Pat takue. Ha, ni nyan duek nyoe. Padahai desya geutanyoe ka geupinah lé Teungku Imum desya. Bèk geutot tanyoe lam nuraka ka geutanggong lé Teungku Imum. Saboh, ci neukalon lom. Jinoe tanyoe sidroe ayah na aneuk. Sidroe lakoe na peurumoh. Tugas peurunoe peurumoh bak soe tugas? Bak lakoe. Tugas lakoe, ho lakoe, peurunoe peurumoh. Idroeneuh peurumoh, neupeugah bak lakoe, ho droeneuh lakoe, neupeurunoe lôn ka neucok lôn keu peurumoh. Geutôi lé lakoe, hanjeuet. Meunyoe hanjeuet, cok jok bak teungku, yue jak bak teungku. Meunyoe meunan bèk desya droeneuh ureueng agam, yue jak peurumoh bak teungku. Aneuk neuh tugaih droeneuh neupeurunoe aneuk. Hana neupeurunoe aneuk desya neuh, sabe-sabe desya neuh. Neuduek bak keudè desya neuh, neumita raseuki nyang kon keuwajéban droeneuh ka desya. Artinya meunoe, neumita raseuki keu pajoh ka glak. Tapi mantong neuduek lagèe ureueng meukat bak keudè, meusti gaya ka lheueh lagot 50 ribèe, nyang kudroe atau 100 ribèe ka sép untuk pajoh, tôp keudè, buoe rumoh peurunoe aneuk. Nyang meunan tugaih. Tapi ternyata hana geutôp-tôp keudè, sampai dakwah-dakwah hana geuteumé tôp. Hai kon inoe lôn peugah apa laén. Bak geumita raseuki, aneuk geuh hana geupeubeuet, desya. Pakon bak pajan barô hana lé desya aneuk geuh, geucok aneuk geupeubeuet, geujak jok bak teung. Nyan barô jeuet geubuka keudè, barô dak geuduek bak keudè hana desya. Aneuk geuh ka na soe seumeubeuet. Meunyoe meunan desya ngon aneuk gobnyan ka geutanggong. Soe tukang tanggong? Teungku. Na gèt akai teungku peue hana? Nyan peucit alasan peugah teungku hana gèt akai. Desya droeneuh nyang kut droeneuh geudot droeneuh cukôp brat lam nuraka gara-gara hana neupeurunoe aneuk, hana neupeurunoe peurumoh, ka geutanggong lé teungku-teungku nyang peurunoe. Meunyoe meunan, ulèe nyang na ateueh takue nyoe, ci peugöt sigoe utak nyan bri puta, ci seumiké sigoe. Desya ka geupinah lé teungku, padum taboh yum keu teungku nyan. Ék wajar sibuleuen sijuta tajok keu teungku? Hana wajar. Wajar? Hana wajar. Pakon? Desya geutanyoe lam nuraka. Tanyoe ka bak nuraka ka geutarek tanyoe teungku. Nyang kut droe padum payah tajok. Payah tajok péng 5 juta pih gadôh cocok keu teungku. Tapi teunyata uroe nyoe jangankan sijuta sibuleuen, 10 ribèe ongkoh seumeubeuet aneuk teuh lagèe geuleupah aneuk jok bak babah bui lé teungku. Na gasa lôn peugah? Hana. Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh gasa lé. Maka nyan bahagia tanyoe rumoh nyang na ureueng beuet. Meunyoe lam gampông nyoe na aneuk yatim, na meuseujid lam gampông nyoe, na ureueng beuet, masya Allah, luar biasa. Keulebihan ureueng beuet. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureueng beuet lam gampông, lewat ureueng beuet. Arti ureueng beuet nyan hana meusti lagèe ureueng tanyoe beuet, lagèe Teungku Takdir. Artinya aneuk miet jak beuet, jak meurunoe aleh ba macam. Nyan lewat di lam gampông, sab lewat keudroe, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, geupinah azeub lé Allah 40 uroe min maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Ureueng lam kubu nyan geupinah azeub 40 uroe gara-gara lewat ureueng beuet. Lewat. Apalagi lam gampông meunyoe na teumpat beuet. Apalagi lam gampông cit na teungku seumeubeuet. Nyang ureueng lam kubu kon 40 uroe, teungku cit total pré. Pré nyang tu, ya. Kalau lam kubu meunyoe na jaringan wifi, main-main Facebook lam gampông. Meunan teungku. Yarfa'ullahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Allah geuangkat derajat ureueng beuet, karena geupeumulia ureueng beuet, maka geupeumulia ureueng laén. Maka mulia droeneuh ureueng syiek, meunyoe na aneuk nibak beuet, geupeumulia aneuk neuh, geupeumulia droeneuh lé Allah. Tanyoe dalam udeb tanyoe meunoe peugah lé Allah, kita ini harus connect hidup. Artinya udeb tanyoe nyoe payah sangkot ngon gob. Sineuk beuet sangkot ngon gob, geupeugah lé Allah cara meunan. Sidroe ureueng inong, soe mulia ureueng inong ngon ureueng agam? Leubeh mulia ureueng inong. Pakon mulia ureueng inong? Bak ureueng inong, dalam tuboh ureueng inong na saboh teumpat geupeugah lé Allah nyang cukôp gèt. Apa itu namanya? Rahim. Bak ureueng inong na kan? Ureueng inong na rahim. Bak ureueng agam na rahim. Hana rahman droeneuh. Rahim, rahim itu jeuneuh dalam sifat Allah Rahman Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pakon geupeuawai Rahman, geupeutakhe Rahim bak bismillah? Andai kata tacok rahim nyoe tabalek, meusti takheun meunoe teungku. Bismillahirrahmanirrahman. Jeuet Tuhan. Pakon hanjeuet? Pakon hanjeuet? Sedangkan makna teuh tabalek, taboh makna jih meusti bismillah dengan nama Allah, Rahman yang Maha Pengasih, Rahim dengan Maha Penyayang. Tabalek, tacok Rahim tapeuduek keunoe, tacok Rahman tapeuduek. Dengan nama Allah yang Maha Penyayang, lagi Maha Pengasih. Apa beda? Apa bedanya? Pakon hanjeuet tabalek cit peugah? Hanjeuet tabalek. Kenapa Allah geutakhé Rahim geupeuawai Rahman? Ternyata Rahim itu sifat Allah di akhirat. Maka akhirat itu akhir. Hanjeuet tapeuawai. Jadi Rahman Tuhan di donya, Rahman itu Maha Pengasih. Dikasih Maha Pengasih di dunia mandum geukasih lé Allah. Jadi kasih sayang Allah itu di dunia semua. Kasih sayang Allah di dunia nyoe hana menyangkut dengan ibadat tanyoe. Di dunia. Na ka ibadat kusayang, hana ka ibadat pih kusayang. Meusti tapeugah tanyoe nyang na ibadat sayang. Kafé Teungku, Cina-Cina nyan awak-awak kafé meusaboh watée hana seumayang, tapi leubeh kaya awaknyan geutanyoe. Ternyata di dunia ini sama kasih sayang Tuhan. Teungku ngon agen sabu-sabu leubeh kaya agen sabu-sabu. Agen sabu-sabu Pajero Sport, Lamborghini, di Teungku mantong Chevrolet. Di Teungku mantong na nyang jak ngon Honda. Pakon agen sabu-sabu kaya, maka kasih sayang di dunia geuplè ju Tuhan cok ju sapo. Tapi rahim khusus di akhirat. Jadi di akhirat nyan hana mandum sayang Tuhan, itu baru disortir oleh Allah. Siap geupeuriksa Tuhan, pulan geupeuriksa-peuriksa, oh, itu di tempat nyoe nuraka. Nyoe pulan nyan baru syurga. Maka bak ureueng inong na sifeuet rahim, na rahim nyan bak ureueng inong. Maka ubena ureueng agam mandum pernah tinggai bak rahim nyan. Tanyoe ureueng agam tinggai lam rahim ureueng inong. Lôn tanyong inoe, na ureueng agam nyang hana lahé bak ureueng inong daerah nyoe? Ureueng agam lahé bak son, jupluek di dalam speaker, na? Hana. Mandum ureueng agam na pernah tapiôh bak rahim nyan. Apa makanan yang kita makan di rahim tersebut? Watée mak geutanyoe ka na geutanyoe dalam, seorang wanita yang sudah hamil, hamil itu menanggung, ka geutanggong tanyoe lam kandungan, maka teudong lahé. Teudong hé, maka ureueng inong watée ka mumé hana meuhé. Tidak lagi keluar menstruasi. Pakon hana teubiet lé hé nyan? Karena ipajoh lé aneuk. Maka setiap manusia mandum tanyoe pernah pajoh hé. Uroe nyoe hé nyan meusti geupeuteubiet lé ureueng inong, geupasoe lam gayong, geukheun, "Cok." Dia. Hana, walaupun hi kupi espresso. Ha ék lé, pakon ha ék lé, rupanya meunan perbandingan. Setiap kita berpindah alam, makanan kita beda. Itanyoe hinoe Teungku watée lam kandungan ma teuh saban mandum tapajoh haid. Watée trok keunoe donya pajoh bu, haid jih ha ék dilée. Watée talop lam kubu, meunyoe geutanyoe nyang bahagia geubri makanan laén lé Tuhan, ha ék dilée bu. Hinoe donya paleng mangat boh drin, lam kubu ha ék dilée. Meusti geutanyong lé malaikat, boh drin, muntah. Muntah, oh, muntah ha ék. Saban lagée tanyoe-tanyoe hinoe Teungku, tanyoe, ka pajoh hé, muntah ha ék tanyoe. Singoh tanyoe tabeurangkat lom u akhirat. Watée tamong syurga, beda lom makanan. Watée taingat keu makanan donya, cukup luwat teuh watée di syurga. Ya, setiap berpindah alam, laén makanan. Maka hadirin yang berbahagia, lôn keumeung peugah ureueng inong nyoe mulia karena na rahim. Ka? Tapi supaya ureueng inong nyoe beuleubeh mulia udeb, pakon droeneuh watée padahai droeneuh ka geupeumulia lé Allah, sampai uroe nyoe na ureueng inong nyang hana mulia? Karena tidak mau connect dengan orang yang mulia. Tasangkot droe teuh bak ureueng mulia. Na muphom? Ci neueu contoh. Lakée meu'ah Teungku, lôn tuan daerah nyoe hana that muphom. Hinoe ulama nyang teumasyhur daerah tanyoe nyoe soe jameun? Ha? Abu Lhoknga nan turi? Abu Lhoknga nan turi? Atau nyang hana taturi lé tanyoe nyang terkenal uroe nyoe meusti tapeugah laju Abu Lai Titi, na tom deungoe? Abu Lai Titi Teungku kan ulama. Meusti geutanyoe geujak Abu Lai Titi kan? Tanyoe nyoe na pernah, jaroe droeneuh na tom pernah icom-com lé gob kan? Na tom pernah icom, ureueng rayeuk hana sian namiet. Ureueng rayeuk na tom pernah icom-com jaroe galom. Meunyoe galom, Teungku, neujak sampai Abu Lai Titi, takonek keunan. Watée geujak Abu Lai Titi, neumat ju bak jaroe Abu Lai Titi, neuba ju Abu Lai Titi nyang meunan neumat bak jaroe Abu Lai Titi. Watée geujak Abu Lai Titi lam kawan ramé, kan ka geujok jaroe, iteugom lé gob, icom ju jaroe. Teungoh icom bak jaroe Abu Lai Titi, droeneuh sampai Abu Lai Titi, neujok ju jaroe droeneuh. Cuba droeneuh sampai nyan. Nyan meu'en neuteun icom jaroe. Teungoh icom jaroe Abu Titi, neujok ju jaroe droeneuh, icom jaroe droeneuh, ibalek-balek ju jaroe droeneuh. Teuingat lam até, mubuet laju, mubuet laju. Nyan hana payah boh minyeuk wangi, Teungku. Balsem neuboh icom lé gob. Pakon neucom, ye konek keudeh, konek ngon Abu Gurée Didi. Tapi di saat singoh siap tapeuputus konek, ataupun apa itu? Meunjaroe meusaleuem mana tahu. Lagée tanyoe na HP hana pulsa. Watée hana pulsa jeuet tabuka video, jeuet tabuka internet, hana syarat jih ngat jeuet buka hana pulsa, takonek bak wifi gob. Ban tajak bak wifi kan siap. Itu nyang bak teumpat wifi nyan cit ngat jeuet buka nyan. Tatanyong, tacukeh, takode keunoe. Siap dibuka kode atau jok-jok HP tabuka juga. Siap tinggal buka-buka. Pakon tanyoe hana pulsa jeuet tabuka? Karena konek ngon wifi gob. Tapi di saat jipeuputoh konek, hana peue tu, aku nonton gambar. Gambar nyang ada foto keu. Neubuka, hana buka lé WA, hana buka sapeue pakon, putus konek. Bèk lé na meucawa balong. Ha, ci deungoe lom. Meunyoe meunan, sidroe ureueng inong, neu-eu watèe u kamoe agam mantong, watèe konek ngon Abu mulia. Droeneuh ureueng inong, supaya mulia, neukonek droeneuh ngon ureueng nyang mulia. Neumita ngon nyang muli, nan turi ngon. Bukan teman di Facebook. Ngon bak Facebook nyan peue ngon nyan, ngon pura-pura nyan. Jih Medan tanyoe inoe. SMS sabe-sabe, gamba nyang peuduek pi, gamba, ikon gamba droe. Teuh gamba peue lagak, ban meurupa ureueng lagèe meurupa rubah. Ya kan? Meunyoe meunan neumita ngon nyang mulia. Soe ngon ureueng inong? Lakoe, mita lakoe nyang mulia. Watèe lakoe mulia, droe-droe mulia. Ci neu beuet contoh, nyoe lakèe meu'ah. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon guru, putai hôi lé gob keu ureueng inong nyan, ibu guru. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon toke, putai hôi lé gob keu ureueng inong nyan, ibu rumoh toke. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon bos, putai hôi keu ureueng inong nyan lé gob, peurumoh bos. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon teuntra, putai hôi ureueng inong nyan ibu teuntra, ya kan, peurumoh teuntra. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, putai hôi lé gob. Beda ke? Pakai hai ummi. Ummi bahasa geutanyoe, bahasa Arab. Ummi adalah seorang ibu. Ibu itu mulia. Maka di saat ureueng itanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, siapa yang harus saya taati di dunia ini?" "Ibumu." "Lain ya Rasulullah." "Ibumu, ibumu, ibumu." "Lhèe goe baru bapakmu." Maka ummi. Nyang keujeuet droeneuh watèe jeuet keu peurumoh pimpinan dayah, ka hai ummi, ka mulia droeneuh. Meusé ummi nyan geumeukawen ngon bos, cocok tahai ummi bos. Putus konek. Putus konek. Jadi maknanya masalah konek nyan, ya, peugah sampai trok bak mulod, ndeh konek nyan. Nyan lôn kuplak, lôn plah saboh-saboh lé. Ci neu, meunyoe ka meusangkot ngon barang mulia, ka geupeumulia lé Allah. Ka. Bismillahirrahmanirrahim, tulisan bismillah. Na mulia apa hana? Mulia. Undangan ureueng meukawen, na mulia apa hana? Hana. Tapeugöt undangan, yum undangan 100 ribèe siôn. Meutuléh ngon tulisan imeue. Hana mulia undangan nyan, ata gubernur kirém, na gamba aneuk geuh nyan meukawen, paleng-paleng na gamba nyan aneuk muda sidroe ngon aneuk dara baleue pre-wedding. Inan ilok ngon nyan, bak binéh panté nyan, am jungkat nyan. Na bui likot jeumeung beuet jaroe lom nyan. Nyan undangan nyan Teungku, lheueh tabaca peue uroe, i undang nyoe. Tanggai pulan uroe puléng lheueh tabaca, buleuen meunyoe ka lheueh tajak, tacok undangan, bum taboh. Icok undangan nyan isampôh ék manok bak reunyeun, icok iboh undangan. Padahai na gamba linto ngon dara barô 100 ribèe, tapi undangan nyan hana yum. Cicok bismillah bunoe nyang mulia tuléh bak undangan. Peugöt bismillah watèe. Nyan watèe ka na bismillah, undangan nyan jeuet sampôh ék manok. Jeuet tiek lam brôk. Ha, ka mulia undangan nyan, pakon mulia? Karena konek ngon bismillah. Geukheun lé ureueng chik tanyoe aneuk, cok undangan peuduek watèe bèk meuginha-ginha na bismillah. Ya, dia rupanya mana? Kulét leumo hana mulia. Kulét leumo hana mulia. Kan dia mulia kulét leumo, lheueh tacaéng leumo, tacok talat bak pageue, beungoh talat, seupôt kai bagi-bagi lé asèe. Ipeurae lé awaknyan. Tapi cicok kulét leumo nyan rhah beugleh adèe beutho, lapék peugöt keu lapék Quran. Mulia peue han? Mulia. Poh 4 malam ureueng baca Quran, poh 4 malam icok Quran, icôm. Watèe icôm Quran, icôm kulét leumo. Pakon icôm kulét leumo? Karena meungon ngon kuru. Cicok kulét leumo peugöt keu tambo. Na tu'oh tambo? Hana. Jameun tambo nyoe ngon hôi ureueng, meusti na ureueng meuninggai sebagai pemberitahuan ngon tambo. Na gotong royong ngon tambo, jinoe ka na mi. Jameun tambo, geucok kulét leumo geuikat bak tem, bak drom minyeuk. Ha, meunyoe jameun that bak iboh geupeugöt, geupeuruhueng bak iboh. Geupèh watèe nyan. Ya, cara geupèh jih geuhôi ureueng meusti gotong royong. Geupèh tambo nyan. Ya, deh. Meunyoe kulét leumo taikat keu tambo, poh 4 malam ipoh lé gob, kon icôm lé gob. Geudubung, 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 geudubung ipoh. Sangkira jih itanyong lé kulét leumo, "Keupeue neupoh lôn poh 4 malam?" Geujaweueb lé ureueng poh, "Sahur, sahur." Gara-gara sahur ka ipoh kulét leumo. Nyan, meunyoe meunan kulét leumo nyan beumeusangkot ngon Quran ngat mulia. Jadi, intinya tanyoe-tanyoe nyang hana mulia nyoe takait droe teuh ngon ureueng mulia. Ya, meunan ngat mulia. Contoh laén. Keunoe neukalon, nyoe tupi nyang na bak ulèe lôn nyoe padum yum? Padum yum tupi nyoe na tudong? 35 ribèe, 40 ribèe, taruhlah 50 ribèe. Nyoe tupi nyang na bak ulèe 50 ribèe. Tapi barô mulia tupi nyoe tergantung soe tukang sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng, nyang sôk nyan Abu Ulèe Titi, nyang sôk nyan Abu Lam Ateuk, meuhai yum topi nyoe, meuhai. Teungoh geuseumeubeuet Abu geusut topi geupeuduek dikeue, neujeuet jak neulingkeue topi Abu. Neujeuet? Han. Nyan ban geupeuduek topi dikeue, topi Abu peci nyan. Salah-salah 2 meter jauh bèk tajak meunoe tawét tu. Gara-gara na peci Abu dikeue. Meunurot ureueng sôk. Tabeudôh geutanyoe nyang na di meunasah tuha, tasôk peci nyan, taduek lam keudè kupi, poh 3 malam tanonton TV. Itamong ngon duek meusigoe ngon tupi khôk bak ulèe tu. Ijak puam ipeuduek bak ulèe, iputa ulèe tanyong lom, na cit dua nyoe. Meunurot ureueng sôk. Ka. Silop Swallow padum yum di meunasah tuha? 100 ribèe. Oh, 10. Oke, 100. Meunyoe 100 kali ukeue sila kujak kubak silop buleuen. Biah kong kowo tu. Silop Swallow 10 ribèe tu. Tapi meunurot ureueng sôk cit. Di saat nyang sôk nyan ulama, meuhai yum Swallow nyan. Ban geujak bak rumoh nyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, Abu langkah, Abu dalam, Abu piôh, Abu, Abu tamong, Abu tamong, Abu, Abu tamong." Ilikot silop-silop tamong. Cit ka na ureueng cok silop. "Ah, keubah silop Abu nyan." Nyang silop Abu nyan ijeuet dilha-dilha lé ureueng laén, aki kuto ijeuet bloh meunan silop, ijeuet. Meusti sakira teungoh nyan ibloh lé bak lampu, salah-salah bak muka na ureueng sôk. Ban tapeuriksa ureueng sôk, awak hantom seumayang lom sôk. Beungéh ka tagilhok silop Abu. Ha, silop Swallow na ureueng mat silop, itiji u dalam, ipeutamong u dalam silop nyan. Sebab Abu sôk. Beudôh geutanyoe di meunasah tuha bloe teuh silop Swallow nyan hana pre gadôh meunasah. Malah tatuléh bak silop Swallow, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Nyan nyang kok. Meunurot ureueng sôk. Nyang meunan-meunan geupeugah lé Allah, asai ka mulia. Jadi lôn peugah bunoe, mulia gampông nyoe karena na ureueng beuet. Karena geupeumulia ureueng beuet lé Allah, geupeumulia ureueng laén lam kuburan. Meunan. Aci neukalon meunyoe ka geupeurayeuk lé sidroe ureueng kan, hikmah jih keu ureueng laén geupeugah lé Allah. Meusti contoh teungku tanyoe tajak bak LP lam peunjara. Tajak lam peunjara. Peunjara kan teumpat ipoh ureuëng dum inan. Ureuëng beusalah. Meusti na iteumeung agen sabu-sabu, iba sabu-sabu siton, ipalop-palop lam peunjara. Nyan peubuet ma awaknyan, ka ipoh agen sabu-sabu, buam itu. Teungoh ipoh-poh nyan itamong gubernur keunan lam peunjara. Ureuëng poh nyan, nyan ijeuet poh ikeue gubernur. Ha. Itamong Kapolda lam peunjara, awak seumupoh nyan ijeuet seumupoh dikeue Kapolda, meunyoe hana yue lé Kapolda. Ha. Teudong teuntra-teuntra laén, polisi laén lam peunjara meunoe, bai tamong Kapolda, sop. Syah! Nyan teudong hana mat-mat ku, cuak meunoe, ikab lé jeumok payah peuteun. Sakét ék peuteun. Nyan meunyoe ék biasa, meunyoe ék cirét, nyan hom. Siap. Jihoreumat jih teungku, pre ureuëng laén, hana jimeueng poh ureuëng laén gara-gara jihoreumat ureuëng nyoe teuma. Ah, Allah deungoe buet. Gara-gara geuhoreumat ureuëng jak beuet bak jalan, pre ureuëng laén lampu. Lagu, maka bahagia that gampông droeneuh na lhée macam nyang meunyoe na nyan. Na meuseujid, na aneuk yatim, na ureuëng beuet. Beuna ureuëng beuet lam gampông. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, takeumbali keu ceurita geutanyoe. Pakon geutanyoe malam nyoe tapeurayeuk Maulid Nabi? Ya, ya, masalah. Pakon tapeurayeuk Maulid Nabi, tapeuhabéh péng-péng hék dipeubuet panitia, peusapat péng bak ureuëng gampông, kôb jra tapeusapat, tajak peugét keu acara nyang lagée nyoe rupa. Keupeue? Hai. Nabi Muhammad nyan mulia, droe geumulia. Karena Nabi mulia, apapun yang menyangkut dengan Nabi, Allah muliakan. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Karena Nabi lahé. Jadi menyangkut ngon lahé Nabi, tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Ureuëng laén dum lahé, tidak pernah kita mengenang hari lahirnya. SBY na lahé u donya, tapi tidak pernah kita bikin acara memperingati hari lahir SBY. Soeharto presiden geutanyoe, tapi tidak pernah ada hari peringatan hari lahir Soeharto. Jokowi lahé. Tidak pernah kita buat acara peringatan hari lahir Jokowi. Karena Jokowi nyan saban jih lagée geutanyoe. Ada kesalahan-kesalahan. Tapi bak Nabi Muhammad, Nabi Muhammad tidak salah. Maka apapun yang menyangkut dengan Nabi, Allah peumulia. Dari ujong ôk Nabi sampai ke ujong gaki Nabi. Dari tempat tidurnya Nabi sampai tempat berjalannya Nabi, bak geuduek Nabi, bak geuéh Nabi, sampai tidurnya Nabi, kubur-kubur Nabi geupeumulia. Nabi Muhammad dari phon ié babah sampai trok bak ié ngon ék geupeumulia. Geutanyong lé ureuëng, "Nyoe teuma mulia ié ngon ék?" Sini deungoe, nyoe sobek sering takheun-kheun, nyoe ka hék takheun. Hana deungoe lé, ya? Hana neuba lamiet neupeuseungat. Ha, metode peuseungat bak droe, nyang seungat ngon dot neubi dot, nyang seungat ngon diek neubi diek, nyang han tem seungat ngon dot ngon diek neucok neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung giduek aneuk. Ka. Aci neukalon bunoe lôn peugah ié ngon ék Nabi kan. Nyoe bék an tapeugah laén, geuceurita laén lé. Nyoe nyang hina meunurot tanyoe, tapi bak Nabi mulia. Ié ngon ék. Kon sering takheun. Neutoe ié ék beukah santan, meunan taulan tapeucaya. Na kan, deungoe bak lam Yah Talim kan? Neutoe ié ék beukah santan. Artinya tidak ada bekas. Nabi meunyoe geutoh ié, geusiap geutoh ié, ngup, iuet lé bumoe. Hana beukas ié Nabi. Geutoh ék, siap geutoh ék, ngup, iuet lé bumoe. Hana tinggai ék inan. Pakon hana tinggai ék inan? Meunyoe tinggai ék inan, takot teuk lewat Nabi, lewat ureuëng likot nyan, nyan takot ék, ék Nabi. Maka ék, ék iuet lé bumoe. Nyang gura ék tanyoe lé tatoh 17 uroe han teuka deuh. Tapeudaba keu manok, manok hai. Pajoh-pajoh bak asèe keu lasèe, han keumang bang, khieng ék nyan ék kèe. Maka itu kemuliaan Nabi. Jadi peue nyang na bak Nabi mulia. Darah Nabi, darah-darah mulia. Darah mulia. Bak saboh uroe Nabi nyoe neubeukam. Na tom deungoe beukam? Nah, beukam mengeluarkan darah dari tubuh. Meunyoe lawét nyoe ka iboh nan donor darah. Donor darah icok ju inoe tarek ngon infus teubiet darah. Tapi meunyoe beukam, metode beukam jameun na nyang model geucok ureuëng sab geuyue cruk. Geucok aneuëk batée, geucok keureutah geubalot. Rupanya geupeuduek bak rueng geutot, kon geutot rueng, geutot keureutah. Geucok glah geukhôb, phuang geukhôb. Maté apui, watée maté apui, dudoe ka ngeulasak, iseudot. Watée ka iseudot bak badan nyoe, dudoe ka ibeudôh ka itam-itam. Geucok jarôm geucok, cuak, ci, teubiet darah itam nyan darah kuto. Geupeuteubiet darah kuto. Keupeue? Supaya bék keunong darah tinggi. Nyan jinoe lawét nyoe peuteubiet-peuteubiet darah lagée nyan. Jameun han ka laén teumé. Bah lagée that, neupeu efek bacut. Jameun ureuëng nyang na di meunasah tuha nyoe hantom peureunah keunong darah tinggi. Efek daripada keunong darah tinggi akhirnya stroke. Jameun na tom deungoe ureuëng meunasah tuha keunong stroke? Hana. Pakon hana? Pat beda jameun ngon jinoe. Rupanya jameun di meunasah tuha nyoe hinoe paya brat that, yoh gohlom jeuet jalan. Paya raya that. Ureuëng meunasah tuha watée nyan gohlom jeuet keu peugawée. Gohlom na nyang meukat, gohlom na keureuja bak kantô, buet geujak u blang. Watée geujak u blang, ikab lé pacat. Tiep uroe walang blang, ikab lé pacat. Pacat nyan ipiep darah kuto. Kok jai pacat, hana tatu'oh peugah pih. Ikab bak gaki dudoe tasok patu pacok, dan ikab bak gaki tée tawoe ka reuek pacat lam geuti. Tasok bajée beukeutat keudeh bék jih tamong lam geuti, tée tawoe ban tasok dua, pah bak binéh nyan ikab. Bak binéh pusat maksud lôn. Tajaga pacat ikab lé lintah ipiep darah kuto. Lintah jameun ipiep darah kuto. Lintah lawét nyoe. Péng masyarakat pajoh. Maka beda tempat. Lintah jameun lintah air, karena lintah lawét nyoe ateueh darat, maka iboh nan lintah darat. Lintah nyang na lam ié jameun maté ngon bakong. Ureuëng tuha-tuha jameun geucok lintah geuboh ié bakong, maté lintah. Lintah darat han maté ngon bakong, ka peuet tujoh lam bubong. Maka jameun teungku ikab lé lintah, ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, hana ikab lé lintah. Tawoe u rumoh ikab lé jamok. Jamok ipiep darah tanyoe cit. Tabloe keuleumbu, tapeudeb apui, bék ikab lé jamok, ikab lé pijét. Pokok jih bagian piep-piep darah lah. Maka ureuëng awai hana keunong darah tinggi. Maka ureuëng nyoe na ureuëng nyang ka keunong darah tinggi sampai peuplueng u Medan. Watée trok Medan ada terapi lintah. Na deungoe terapi lintah? Sineuk bak media sosial nyan, na terapi lintah. Rupanya icok bak rueng keunoe, icok bacut bak jeuet darah, icok lintah ipeukat. Sampai na ureuëng peunoh bak rueng geuikab lé lintah, watée ka troe rot lintah. Na nyang bak muka ipeukat lintah. Nyan ban. Lé ikab watée ka troe tanyong berapa harga, berapa ongkos? 300.000, Pak. 300.000 ikab lé lintah. Jameun di meunasah tuha lé ikab lé lintah, tanyong bak lintah, berapa bayar? Itu lintah gratis, Pak. Betul. Maka peuteubiet darah. Nabi tanyoe bak siuroe teungku geubeukam geucok darah geupasoe lam kaca. Pasoe lam kaca. Watée geupasoe lam kaca geuhôi sahabat sidroe, "Eh, keunoe jak lé." "Ada apa ya Rasul?" "Nyoe darah nyoe tulông kathom siat bék na ureuëng kalon. Kau sembunyikan di tempat tidak ada orang yang melihat." "Siap ya Rasul." Geucok darah nyan lé ureuëng nyan geupeuplueng-peuplueng teuh. Geupeuplueng darah geujak thom, di watée geuneuk thom tinggai, kadang na ureuëng kalon. Geuthom lé keunoe tinggai, hinoe pih na ureuëng kalon. Bak tinggai-tinggai geuna thom ureuëng kalon, teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan tinggai geuh. Nabi peureunah neupeugah, "Soe mantong," kheun Nabi, "darah lôn meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Teuingat lé ureuëng nyan, nyoe bak jaroe lôn nyoe darah Nabi. Nyoe darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn cok, lôn jieb, geukheun lé ureuëng nyan. Meusi lôn jieb darah nyoe, teuntée darah nyoe meujampu ngon darah lôn. Meunyoe meujampu darah Nabi ngon darah lôn, lôn geupeuhareuem daripada apui nuraka. Itu janji Nabi. Maka teuingat geuh darah Nabi ka na sajan, geubeudôh ureuëng nyan teungku geucok darah Nabi meugeujieb. Nyang na peugah ceurita nyan ada menjadi. Watée lheueh geujieb, geucok kaca-kaca geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom darah?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." Jadi kiban neupeugah, "Lôn jieb." "Keupeue tajieb?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ya Rasulullah, droeneuh pernah neupeugah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Meunyoe meunan darah droeneuh ka lôn jieb, darah droeneuh ka meujampu ngon darah lôn, mai lôn kiban, ya Rasul?" Hai peue kiban ka teupeugah ju. Meunyoe meunan detik nyoe, saát nyoe gata neupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka, darah Nabi. Jadi bèk na reuncana woe rumoh jak jieb darah. Bèk nanti lakoe ka teusie ka jieb darah lakoe. Darah lakoe tanyoe hana saban ngon darah Nabi. Darah Nabi suci, darah lakoe tanyoe cit sabu-sabu je lah. Tajieb tanyoe, tanyoe virus. Nak boleh hidup lakoe mantong, tanyoe cok. Baik periksa ya, ka malu ah, sabu-sabu. Itu kelebihan Nabi Muhammad. Ka, peue lom kelebihan Nabi cit kalon. Bunoe tanyoe bercerita ngon silop. Bak saboh watée Nabi Musa neujak bak Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Nan teupat Palestina mi? Bu, nan teupat Palestina? Dari lam peunurut wék wi. Nabi Musa neujak u Palestina, watée nyan di Masjid Baitul Maqdis, geuneuk tamong lam masjid. Watée neuneuk tamong lam masjid, bak gaki Nabi Musa na silop. Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Nabi Musa bisa berbicara langsung dengan Allah walau tanpa melihat Allah. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, na lôn ya Allah, buka sendalmu. Suet silop. Bèk peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Suet silop. Buka sendalmu." Bagah-bagah Nabi Musa geusuet silop. Han geubi peutamong silop lam, itu Nabi Musa. Beda ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hai mi meutuwah watée Isra dan Mi'raj neuék u laôt droeneuh. U langét. Jadi, meunyoe keunan u laôt. Jadi, meunyoe anjeung neuseuôt, neupreh gob seuôt. Nabi Muhammad watée Isra Mi'raj neuék u langét. Soe mulia langét ngon bumoe? 100 goe leubeh mulia langét. Pakon mulia langét? Di langét nyan hana najis. Di langét tidak ada maksiat. Hana maksiat di langét, tapi di bumoe peunoh deungon najis dan maksiat. Nyoe bukon? Di gampông geutanyoe, di meunasah tuha nyoe, peue ta nyang hana dosa, peue ta nyang hana, ci neupeugah lagée nyang hana. Meunyoe nyang na, cit na mandum. Ureuëng peubuet dosa rayeuk na di meunasah tuha peue hana? Peue ta dosa rayeuk? Tinggai seumbah. Na ureuëng tinggai seumayang meunasah tuha? Dum. Tinggai puasa dosa rayeuk. Di meunasah tuha na ureuëng tinggai puasa? Dum. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Di meunasah tuha na ureuëng nyang hana geujak beuet? Dum. Hana boh jakeuet dosa rayeuk. Di meunasah tuha na ureuëng hana boh jakeuet. Hana jak u haji desya rayeuk. Di meunasah tuha ramé ureueng hana jak u haji lom. Padahai ka mampu, tapi hana geujak, hana meudaftar pih lom. Desya rayeuk. Ureueng meuzina na di meunasah tuha apa hana? Na. Na. Geuseuôt lé Pak Geuchik, hana, Teungku, insya Allah seulama lôn duek Geuchik ka dua boh periode gohlom na, Teungku. Hana bak mata Pak Geuchik, bak mata agama jinoe. Jinoe nyang deuh zina bak geutanyoe toh zina. Zina bak geutanyoe ka meunoe. Na rumoh di meunasah tuha ka lhèe buleuen hana ureueng, ka kosong, rumoh kosong. Teunyata bak saboh malam, rumoh nyan na udeb lampu. Lampu reumang-reumang udeb. Na deuh siureueng lam rumoh nyan. Beudôh aneuk miet muda, kareuna ka lhèe buleuen rumoh nyan hantom na ureueng, ibeudôh aneuk miet muda digeurebek. Di saat digeurebek, ditemukanlah seorang laki-laki dengan seorang wanita tanpa busana. Pasti nyan zina, kan? Zina. Nyan zina. Akhé nyan tajak keunan ulèe lé. Na moto teudong bak binéh panté, bak binéh jalan teudong moto nyan ka tutôp kaca-kaca. Meusén ka maté. Meusén moto maté, teunyata udeb meusén dompéng di dalam. Moto goyang-goyang. Ban tapeuriksa, ternyata seorang laki-laki juga dengan seorang wanita yang bukan istrinya, bukan mahramnya, ternyata dia sedang berzina. Kan nyan sagai zina dua macam, kan? Akhirnya, zina nyang hana, nyang cukup jai kejadian, hana tau peugerebek. Sidroe ureueng agam melakukan hubungan badan dengan seorang wanita bila tidak diikat dengan hukum nikah, dinamakan zina. Tapi di saat dilakukan dengan terjadi nikah, padahal pekerjaannya mantong lagèe that, melakukan hubungan badan, tapi tidak dinamakan zina. Geuboh nan bahasa Arab junub. Atau bahasa dia meuseutubôh. Ya kan? Kan beda kan? Meuseutubôh, meujunub. Ka meujunub beuklam. Artinya dia melakukan hubungan badan. Tapi di saat tidak dengan hukum nikah, imeuzina beuklam. Padahal kata lain umur. Tapi namanya lain hukumnya. Ka. Meunyoe syarat ngat bèk jeuet keu zina, Teungku, meunikah. Bak nikah nyoe, Teungku, syarat jih beuna linto, beuna dara barô. Sebab hana mungken linto hana dara barô ngon tuan kawin. Atau dara barô mantong hana linto ngon tuan kawin, hana mungken, kan? Meunyoe meunan ada dua orang mempelai, laki-laki dan wanita. Syarat ngat jeuet meunikah beuna wali. Ya kan? Beuna wali. Wali nyoe beuadil. Barô geuboh nan adil, wali nyoe bèk meulakukan desya rayeuk. Ureueng nyang peubuet desya rayeuk pasék. Ureueng pasék han jeuet keu wali nikah. Toh desya rayeuk lagèe taleuek peugah bunoe tinggai seumayang. Nyoe wali bèk tinggai seumayang. Meunyoe wali nyan hana geuseumayang, pasék, han jeuet keu wali nikah. Wali hana geupuasa, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Wali hana geubeuet, pasék. Meunyoe meunan geudong gobnyan keu wali, gobnyan han jeuet keu wali, han sah. Watèe bisa han sah wali, tapeukawen saban lagèe hana wali. Meunyoe meunan han sah nikah. Watèe han sah nikah, peue taboh nan? Peue taboh nan watèe han sah nikah? Zina. Nyan keuh nyoe nyang keulhèe keujadian. Geusie leumo dua boh geuundang ureueng saboh keucamatan Peukan Bada. Watèe geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami," tapi ternyata nyang beutôi, "Hadirilah kami sedang menyelenggarakan zina anak kami di malam." Teungoh tapeuzina aneuk. Tapasang AC, di ateueh Alga, di ateueh spring bed. Manok cucoe meuzina, tapeumpeuen tangan budok nyan lé meuzina. Gara-gara ayah jih han jeuet keu wali ni. Hati-hati. Ya, nyoe nyang cukup ya dia. Maka cukup jai ureueng meuzina tu. Maka kareuna meuzina lagèe nyoe cara tu pun hana deuh bak mata ureueng. Ureueng teumaleuek lhèe woe lom hana muoh lé mubalot-balot, kon lé lhèe na teumaleuek, na nyang muda siribèe teumaleuek. Teuh beungèh keu peurumoh geukheun, "Taleuek kah?" Geutanyong lé peurumoh, "Padum taleuek?" "10 ribèe." Geutanyong lé peurumoh, "Tamah 10 ribèe teuk kujak kudèe." Na tawar-menawar lom bak taleuek. Ha, Meusapat-sapat lé lom, lé lom sapat, zina lé lom. Maka kok jai aneuk-aneuk zina lam donya nyoe. Maka pakon na aneuk miet hék tapeurunoe beuet, hai jam jeuet-jeuet padum na jai ureueng jak beuet tu. Rupanya nyan keu masalah. Aneuk zina. Beungéh keu Islam. Aneuk zina nyan. Ci neueu uroe nyoe peraturan nyoe, nyang ban alhamdulillah uroe nyoe na pakai masker, protokol kesehatan, tapi sudah cuci tangan, Bu? Kalau belum cuci tangan, ni kena bak pulah tu. Nyoe lôn peugah na ureueng lhôh bak HP, neupeuék, neusiaran langsung, salah-salah ijak dihentikan dakwah. Ya? Pakon? Hanjeuet, karena pengumpulan orang banyak nyoe ka ramé-ramé. Habib Rizieq idrop, Bu. Habib Rizieq idrop. Habib Rizieq pakar hukum, kok ahli bagian hukum, idrop. Amalan nyoe nyang hana teupeue meuteupeu teuh hukum ke, leubeh lama. Dengan alasan hanjeuet ramé-ramé. Bak agama hanjeuet ramé-ramé. Nyoe harus jaga jarak. Inoe bak dakwah jaga jarak. Yang aneh bak binéh pasi, mari kita dekatkan jarak. Lam meuseujid hanjeuet meusapat ureueng, bak lapangan bola jeuet. Lam meuseujid hanjeuet meusapat ureueng, tapi ternyata bak wifi, bak kafe-kafe jeuet. Ban tajak keunan bak teungoh kota nyan, tajak malam eunteuk nyan bak simpang Surabaya, meutamong ureueng. Tajak keudeh daerah Lam Pasé, daerah Ali Kupi, inan kok jai ureueng, poleh malam mantong ureueng inan, aneuk nyan inong meusapat, inan hana protokol kesehatan, karena sehat mandum. Cinta ureueng jak bak dakwah sakét. Nyang keuleumah akai nyan keu bak aneuk nyang hana sah nikah nyan. Ilôn hana peugah soe ureueng nyoe. Nyan bak leumah akai nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe nyang paleng ya geutanyoe. Maka nyang lôn peugah bunoe hana teupeue lé, hana teupeue lé kan? Hana teupeue lé kan? Nabi Muhammad lôn peugah bunoe geuék u langét, langét mulia, tapi bumoe nyan, di bumoe nyoe kok le maksiet, kok le desya. Imeunasah Tuhan mantong-mantong peuriksa, na ureueng hana seumayang, na ureueng hana puasa, na ureueng hana boh jeukeut, na ureueng hana jak beuet, na ureueng meuzina, imeunasah Tuhan. Ureueng desya ngon lakoe na inoe gampông nyoe. Na, Teungku, hana payah peugah bak lôn, kuteupeue na ureueng nyang ka hana éh lakoe kok trép ka. Di rumoh meusapat-sapat. Geupuwoe péng lé lakoe, éh ngon lakoe, éh. Paket yue pasoe bak lakoe, tapi chatting ngon gob. Kheun keu lakoe, lôn lakoe bangai. Ilakoe pih bangai, apakah geuseuôt lé meuninggai? Ka teupeue kèe bangai, keupeue kamoe kawen ngon kèe, ka brat kah bangai. Saban lagèe ureueng agam kheun keu ureueng inong, geukheun keu peurumoh geuh, inong bangai. Han geuseuôt pih lé peurumoh, dan lé geuseuôt lé peurumoh kan teupeue kèe bangai, limong boh aneuk miet nyan kan bak bangai nyoe lahé. Pulang geutamah lé ureueng inong beuo teuk, bangai-bangai nyan kheun geulong sabe bangai, tapi teumalam si bangai nyoe hana jibong peuleueh nafah. Maksud lôn hana jibong peuleueh nafah, geupeugah kupi, geupeugah Indomie nyang na. Maka pikir-pikirlah sebelum berbicara. Ka, leubeh-leubeh tanyoe dalam rumoh ka tatueng jih jameun keupeue dak kheun-kheun bangai. Kalau tidak senang, hana galak. Peugah-peugah. Droeneuh ureueng inong ka hitong lé lakoe, tinggai neukheun lagu sikrek, "Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku dulu segenggam." Aneh segenggam mah, ka teuboh reugam breueh. Segenggam emas arti, tanyoe inong na satu apa segenggam emas? Nah, nyang model ngon sabon jak sampan jadi. Ka ho ka trok cerita. Oh, nyang meunan Teungku di donya nyoe peunoh deungon maksiet, tapi itu tidak ada di langit. Di langét na maksiet. Saboh buet maksiet. Na tadeungoe peugah lé polisi, "Capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin. 500 kilo dia bawa sabu-sabu, tapi lolos dia naik ke langit." Ada. Karena langit itu tidak bisa ditembus oleh orang yang maksiat kepada Allah. Kafé-kafé Teungku ka jameun ka seumiké ineuk ék u langét, walaupun dia ciptakan alat. Ipeugöt Apollo-Apollo macam untuk naik ke langit, tapi hanya sebatas bulan saja. Buleuen jih tidak bisa tembus. Kenapa? Mereka bermaksiat kepada Allah, dosa kepada Allah, tidak bisa menembus langit. Maka soe cit nyang jeuet tembus langit? Ya, keu Nabi Muhammad, karena beliau orang yang dimuliakan oleh Allah, tidak ada dosa kepada Allah, maka tujoh lapéh langét tembus di kala Isra dan Mi'raj. Maka Nabi geuék u langét, soe tinggai di langét? Malaikat. Malaikat itu la ya'sunallah, tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Soe meurumpok di langét? Langit yang pertama Nabi kita pernah berjumpa dengan Nabi Adam, meurumpok ngon Nabi Isa, meurumpok ngon Nabi Yusuf, meurumpok ngon Nabi Idris, meurumpok ngon Nabi Musa, meurumpok ngon Nabi Harun, meurumpok Nabi Ibrahim. Nyan, mandum ureueng-ureueng gét tinggai langét. Maka langit itu mulia. Tapi yang aneh, Nabi geuék u langét geusôk silop. Padahai meuseujid bunoe Nabi Musa geutamong lam meuseujid, "Buka sendalmu." Nabi Muhammad ngon silop u langét lé. Watée trok bak langét nyang keutujoh, di langit yang ketujuh itu ada aras. Aras tempat yang paling mulia di langit. Di aras itu ada lauh, ada kalam, ada kursi. Na bak kayèe nyang cukup raya namanya Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma, tempat-tempat mulia. Di sana penuh dengan malaikat muqarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah. Watée trok Nabi tanyoe bak aras, Nabi tanyoe muphom, aras ini tempat mulia. Maka Nabi neusôk silop. Di saat teungoh neusôk silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu. Bék sôk silop. Gilho aras, injak aras itu dengan sendalmu. Lebih mulia yang di bawah telapak kakimu daripada aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflak." Adak bukan karena gata Muhammad, sapeue han lôn peugah, kheun Allah. Kuciptakan aras itu karena ada dirimu, wahai Muhammad. Jangan buka sendalmu. Injak aras itu dengan sendalmu. Ngon silop juga ya ke arah Nabi. Begitu mulia silop Nabi Muhammad. Silop Nabi geupeumulia lé Allah. Maka itanyong lé ureueng, jeuet peugah khauri mulod, Teungku. Mantong geutanyoe khauri mulod, nyoe jeuet peugah, alah hai bangai hai. Payah tatamah khauri lom. Itanyong lé ureueng peue khauri sigoe teuk, khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Begitu mulianya Nabi Muhammad. Na tom neueu silop Nabi Muhammad? Hana, yang punya HP boleh buka sebentar, tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Hana HP, keuneuk hanjeuet kutuléh, Teungku, hawa keuneuk kalon silop Nabi Muhammad. Meunyoe hawa neuneuk kalon, neukalon bak ulée ureueng agam. Ureueng agam nyang sôk-sôk peci lagée nyoe, Teungku, na saboh model peci nyang na gamba watée keunan. Meutuléh sab, gamba jih tincu, meunyoe tapeudong lagée beuntuk pintoe geurbang meuseujid nyoe, meunasah nyoe. Sab, meunoe tincu, gamba jih, itu replika sendal Nabi Muhammad, peuduek bak ulée. Pakon tapeuduek bak ulée? Karena aras itu tempat yang tinggi. Maka yang tinggi pada manusia ra'sun, kepala, aras tempat yang tinggi, maka nyang manyang ulée, peuduek teuk gamba bak ulée nyoe. Padahai tanyoe na ulée laén nyoe. Maksud nyoe ulée laén nyoe ulée teuôt, ya kan? Tapi karena ulée teuôt nyan dimiyueb, nyang manyang nyoe aras itu tempat yang tinggi, maka tapeudueklah ateueh, karena nyang sôk-sôk topi nyan lakée meu'ah cit kalon bak topi putéh-putéh nyan, apalagi nyang na Sirul Mubtadin, nyang biasa na gamba watée. Nah, itu gambar sendal Nabi Muhammad. Maka begitu mulia Nabi Muhammad. Peue lom mulia Nabi Muhammad. Nyoe na payah-payah lôn peugah ngon. Nyoe mantong lôn peugah ka jeuet. Nah, ka? Sineuk kemuliaan Nabi Muhammad. Trok bak nan mulia. Nama Nabi itu mulia. Nan Nabi Muhammad soe boh nan? Soe boh nan Nabi Muhammad nan keu soe? Allah boh. Allah neupeugah bak Abdul Muttalib, Allah wahyukan kepada Abdul Muttalib. Sampai watée lahé, mak Nabi geuboh nan Nabi Ahmad. Geukheun lé Aminah bak Abdul Muttalib, "Ayah, anakku kuberi nama dengan Ahmad." Geukheun lé Abdul Muttalib, "Anakku, jangan, dia ini Muhammad." "Ayah, bah Ahmad mantong." "Bék, aneuk lôn, Muhammad." Maka dua-dua nama ini diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran. Maka lam Quran nyan na Ahmad, na Muhammad. Tapi Muhammad nama nyang geuboh lé Allah. Maka tanyoe Teungku, karena Muhammad itu mulia, meusti neukhanduri di rumoh neuh. Neuundang ureuëng beuna nyang nan Muhammad, pajoh khauri ngat beureukat khanduri lôn. Boh khanduri udeb, boh khauri maté. Neuundang ureuëng pajoh khauri nyang nan Muhammad, neuundang sidroe nyan. Tapi boh Muhammad tok. Nan doa Muhammad tok. Maksud lôn bék Muhammad Ramli, bék Muhammad Hanafiah, Muhammad ju. Dan hana mesti pakai tok. Nanti ada yang sonan Muhammad nak pakai tok. Hana. Jadi taundang Muhammad. Dan meunyoe na aneuk teuh, meunyoe ka ramé-ramé aneuk, neuboh nan lam kawan saboh Muhammad. Droeneuh na aneuk ka tujoh, watée lahé lam agam, neuboh nan Muhammad, ya agam, bèk ya inong gabuek gob. Ya inong taboh nan Muhammad, watée ka rayeuk, watée nyang lé gob, hon jak ka Ahmad. Payah dak bayeue. Boh nan Muhammad. Muhammad itu yang, jadi Muhammad jek, jek, jek. Maka taboh nan Muhammad jek, jek, jek. Aneuk-aneuk dia kadang ya jek kan. Watée taboh nan Muhammad, ikut Muhammad, heng tu, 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 dia kami. Itu pun aneuk lah, dia jawab. Oh, panitia, panitia kan. Panitia, panitia, ya. Bego, ikut ni. Ka? Meunyoe meunan Muhammad itu terpuji. Ka. Sini kalian dubna kelebihan nama Muhammad. Ka. Nabi yang pertama neupeugah lé Allah lam donya nyoe peue nabi? Nabi Adam. Nabi Adam bahasa Inggris number one. Bahasa Inggris number one. Bahasa Arab nomor wahid. Rupanya wahid nomor satu. Maka lôn tuan bernama Abdul Wahid. Wahid nomor satu. Maka Abdul Wahid na lam Quran bukan na? Na. Pat lam Quran. Bak surat Al-Baqarah, bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Awai lam Quran. Abdul Somad na lam Quran bukan na? Na, pat. Penutup Quran, bak Qul huwallahu ahad, Allahus Somad. Ya, ni Somad penutup. Abdul Wahid awai. Lôn tanyong bak droeneuh, Nabi Adam manusia pertama geupeugah lé Allah, Nabi Muhammad yang terakhir. Soe hebat Nabi Adam ngon Nabi Muhammad? Nabi Muhammad. Pakon? Nabi Muhammad yang, meunyoe meunan Abdul Wahid ngon Abdul Somad, Abdul Wahid pertama, Abdul Somad terakhir. Soe hebat? Ilah ni dah tanya. Abdul Somad jawab. Pakai lu kalau lupa roh tu kan. Memang sadar sesadar-sadarnya. Sebab yang terakhir yang nemu yang mulia. Ka? Allah ciptakan Nabi Allah Adam, neupeugah Nabi Adam, neupeugah Siti Hawa. Sineuk kelebihan Nabi Muhammad nyoe. Lé neupeugah Nabi Adam, Siti Hawa dua nyan neupeugah syurga, tinggallah dalam syurga. Dua dalam syurga. Allah neupeugah bak kayèe, han geubi pajoh boh kayèe nyan. Boh han geubi pajoh keu amba. Allah ciptakan syaitan, neupeugah jin. Watèe geupeugah jin, rupanya jin watèe nyan jeuet tamong lam syurga. Meurayu keu Nabi Adam, iteupeue lé jin bahwa Allah geularang han geubi pajoh boh kayèe nyan, meurayu keu lé jin. Uroe malam, kon siuroe, kon siminggu, berbulan-bulan, ubah hana pré-pré, jirayu sabe-sabe, Nabi Adam beugeupajoh boh nyan. Rupanya akhirnya geupajoh lah lé Nabi Allah Adam. Watèe lheueh geupajoh nyan teungku, teusut pakaian syurga. Bandua Adam ngon Hawa geucok ôn kayèe syurga geupeugöt lah keu peunutup aurat. Di jén nyang rayeuk nyan cukup seunang até, cukup galak jih pakon, karena ka susah Nabi Adam. Sifeuet jén meunoe, sifeuet jén nyoe leubeh sifeuet jén. Di jén nyan watée eu gob seunang, susah jih. Pajan barô seunang jih, beususah gob. Maka bahasa geutanyoe penyakit SMS. SMS, senang melihat orang susah, susah melihat orang SMS. Maka jén nyan bukan lagée nyang sifeuet. Ka, ci neueu sifeuet jih. Bu, ibu kenal poncong? Poncong nan turi? Na pernah meurumpok? Hana? Ha, aci neueu poncong. Bak TV peuleumah poncong, meunoe akai poncong. Sini jak poncong. Poncong teungoh malam jak bak rumoh gob. Watée jak bak rumoh gob, thok-thok pintoe. Geubeudôh ureuëng po rumoh geuplueng buka pintoe. Geutanyong, "Soe? Soe? Soe lé bèk mayang-mayang?" Hana ureuëng nyoe. Utôb lom. Utôb pintoe. Tamong lom meunan geuneuk éh, thok-thok lom. Geuplueng lom. Buka lom. "Soe lé? Soe nyoe? Bèk mayang-mayang lom geuneuk éh." Rupanya siap udah beutôi lom. Ka hék lom, depan itu lom. Bak kali keudeh mupalak gitu. Soe nyang buka nyoe, soe ka dôh mayang. Pulang buka pintoe, idong poncong itu mi pion. Ya kan? Di saat itu keujot lé poncong, wah, ureuëng po rumoh hebat. Rab pansan tu kan. Ladôm cit pansan keu rab. Nyoe watée nyan barô geumoe, "Tulông, tulông, tulông." Di gobnyan ka geumoe, di poncong, ikhem. Nyan barô teunang poncong, zirai tu. Nyan kai poncong. Beususah gob barô teunang jih. Di meunasah tuha na ureuëng model nyan. Ramé. Gob bloe moto ka nyang susah. Watée geuék moto barô bak geutrét, bung meureuet lam lueng, geuh nyang bak keudè geuduek geukheun jak lé. Rupanya nyang keu nyang poncong. Idong watée maté jeuet keu jén, ikan nyang udeb ka jeuet. Tidak sanggup melihat orang lain senang. Teungku Imum ibi Honda barô saboh, na ureuëng hana teungeut dua malam. Dua malam hana teungeut gara-gara ibi Honda barô Teungku Imum. Nyan kalau ibi moto, nyan takira ibi Fortuner Teungku Imum, cit geutar ramé masyarakat hana teungeut. Mandum buka, kèe ibi kali ukur dapat Teungku Imum, dapat Teungku Imum. Kèe hawa, kèe hawa. Cuma karena hana ibi sapeue, ka hana soe hawa. Teungku Imum nyan ka geulakèe teun hana ibi teun. Teungku Imum buka nyoe sang lôn kasih kali nyoe hai lôn peubuet lé. Hana pun Teungku Imum, droeneuh kamoe lantik sampai maté neupiôh. Maté neupiôh Teungku Imum gaji hana ibi. Nyang gura dipak geuchik nyang han geutem treun, nyan nyang yue peutreun. Pajan geutreun geuchik nyan? Inoe peutreun geuchik sabe. Dipak geuchik han geutem treun. Itu Teungku Imum geulakèe treun, hai bi treun. Entah malé-malé. Nyang keu inoe buka jauh di alam depan. Kan? Ho ka trok cerita. Rupanya Teungku Iblih rayu Nabi Adam. Watèe lheueh neupajoh nyan ka kok seunang Iblih. Geucok Nabi Allah Adam, geupeutreun lah Nabi Adam u donya lé Allah. Nyan hikmah ka lheueh geupeugah donya, geupeutreun Nabi Adam u donya, cara jih geupeupisah lé Allah. Nabi Allah Adam saboh riwayat di India, geuti Siti Hawa di Jeddah, maka dinamakan Jeddah. Sebenarnya bahasa kon jeuet, Jiddah. Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Ya, makna Jiddah, nenek perempuan. Nek inong bahasa kamoe. Ha, bak geuti nek inong. Rupanya Iblih nyang rayu Nabi Adam nyan geupeutreun cit lé Allah donya. Watèe geupeutreun Iblih nyan hôi jak u laôt. Laôt ijak Iblih. Ijak u laôt jak peugah bak eungkôt nyang na lam laôt. Eungkôt, meunyoe basa tanyoe. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Jak peugah lé Iblih bak eungkôt tu teuntang keusalahan Nabi Adam. Nan deungoe lé mantong. Rupanya eungkôt nyan bai deungoe teungku bak saboh laôt jipeugah. Eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah, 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 peugah. Karena bak peugah-peugah mandum, bék sampai panyang lé peugah. Maka Allah geucok eungkôt geupinah lidah, siap geutarek lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Ci teukulot lam kitab Mukasyafatul Qulub. Maka makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya, binatang laén mandum na lidah. Uleue cukôp berbisa meucabeueng lidah. Kaméng deungoe karab ubé pandeuek lidah. Leumo ubé silap swallow lidah. Keubeue ubé silap mirado lidah. Mandum na lidah, tapi eungkôt hana li. Singoh beungoh lewat mugée eungkôt sineuhôi sigoe. Mugée. Kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Itu boleh mugée, nyang pat eungkôt neucok lidah kèe neusuet. Hana kusut lidah droe. Geupinah lidah gara-gara galak gosip, bahasa nyoe peugah-peugah keusalahan gob. Maka ureueng nyang galak peugah keusalahan gob, di akhirat geusuet lidah Tuhan. Di akhirat geusuet lidah, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watée maté. Maka na ureueng watée keuneuk maté, teungku geubeudôh teungku imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt teungku imum, "Peue ok ma gob?" La ilaha illallah. Ini mata kata. Oh. Beutôi ureueng imum. Oh, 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 kamu ka jadi mati, Tuhan. Ikan ulang dah, bukan. Kreuh lidah. Padahai meunyoe tateumeung kheun nyan beu ôk sagai. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang teumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah bighairi hisab. Geupeutamong syeuruga tidak dihisab. Hana geupeuriksa-peuriksa tamong syeuruga. Ku hebat la ilaha illallah. Sidroe kafé lahé bak ma kafé sampoe tuha kafé umu 80 thon, 100 thon kafé. Watée maté rhah jimeumeung kheun, "La ilaha illallah." Geupeutamong syeuruga, ya Tuhan. Dosa 80 thon lagée teupinah mandum abéh putéh glé. Ka tamong syeuruga gara-gara la ilaha illallah. Jih lahé kafé wak maté teumeung kheun la ilaha illallah. Nyang ya tanyoe nunggu watée lahé geupeuratéb la ilaha illallah, watée maté haleluya takheun. Ata kafé geuh. Nyan nyang cukup ya tu. Maka hadirin yang berbahagia, nyan keuh bék galak that kheun keu gob, bék galak mupat. Jameun ureueng mupat di meunasah tuha hana ramé geumupat, dua geusagai, Kak Ni ngon Kak Ma. Contoh. Hai contoh, bék ilham Kak Ni, ilham Kak Ma, hana Jawa droe-droe. Geumupat jameun teungoh geuduek geumita gutée. Sira mita gutée nyan, sab, geutarek lé bau gutée, geukheun, "Ka eu mah, eh?" Masaw geucok geucit, meucrét. Masaw. Geukheun lé Kak Ma, "Keunoe lom Kak Ni, utong punyueng kok gatai." Geukheun teungoh geumita nyan, "Au!" Ka eu, alah, alah, mah. Oh, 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 oh. Alah, mah, mah. Nyan keuh teungoh mita gutée nyan geukheun, na kajak beuet baroe. Geuseuôt lé Kak Ni, "Hana kujak, aneuk ku sakét." Pakon? Inong bak geuchik. Ka inong bak geuchik tu dah. Inong bak geuchik siat-at garoe jaroe, siat-at garoe. Ka bloe taloe jaroe barô. Geutamah ju lé Kak Ni, "Peuhan bloe taloe baroe jaroe, meutaloe baroe, taloe jaroe barô, baroe bak licok péng desa." Dua sagai, dua sagai mupat hana ramé. Uroe nyoe mupat meunasional. Na tu'oh mupat meunasional? Tuléh bak Facebook. Nyan cukup bahaya. Tuléh upat keu teungku bak Facebook, upat keu geuchik bak Facebook, tuléh bak Facebook. Pajoh aju péng desa, nyang beutôi pruet beuneuthèe lom. Na ngon di Malaysia, Malaysia jiteupeue, na ngon di Brunei, Brunei na ngon 5000 droe bak Facebook, semuanya tahu apa yang terjadi di meunasah tuha. Gara-gara gobnyan meuupat, nyan maté geuh meugruk-gruk itreun dosa keudeh. Nyan dosa jariah namanya. Igob pahala, pahala jariah igob. Seudeukah, seudeukah jariah, nyan dosa jariah. Nyang ka lheueh tuléh bak Facebook, buka Facebook, apoh beurabagah, lakée meu'ah bak Pak Geuchik. Salah Pak Geuchik kamoe Teungku, salah Pak Geuchik, bék bak Facebook peugah. Facebook hana jipeugah bak Pak Geuchik, Pak Geuchik, assalamualaikum Pak Geuchik. Droeneuh peugah salah awak lôn, hana jipeugah. Salah Pak Geuchik, na kantô Geuchik, na meunasah, na rapat. Watée rapat nyan neupeuteupat. Ban neubuka bak Pak Geuchik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ka habéh meunoe. Neukheun bak Pak Geuchik, "Pak Geuchik, tameng kat." Cok jumé Pak Geuchik. Neukheun buka bak, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan Pak Geuchik, meunoe ingin bertanya bacut Pak Geuchik mengenai tentang péng bantuan baroesa 200 juta hon ba." Demikian pertanyaan Pak Geuchik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah Pak Geuchik, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Agak that pertanyaan dari Bang Leman. Jadi Bang Leman meunoe tanyong péng 200 juta nyang watée jok baroesa khutbah. Na kheueh péng 200 juta nyan ka tapeugét lorong blah deh. Ka tapeugét talut lueng nyan supaya bék rhot, nyan abéh péng sekitar mandum na catatan bak ureuëng nyoe sekitar 198 juta abéh péng. Jadi sisa péng geutanyoe 2 juta teuk, 2 juta nyan na kamoe bi ie keu aneuk muda, baroesa jieb ie gotong royong aneuk muda abéh péng 500 ribée. Jadi tinggai péng 1,5 juta, 1,5 juta 500 ribée ka lôn jok keu Teungku Imum, leubeh péng 1 juta, nyang keu nyan lôn cok ilôn hék lôn sebagai geuchik karena lôn jak-jak woe keunoe lôn urus baroesa nyang keu map, abéh keu materai dan sebagainya. Jadi lôn pajoh ilôn 1 juta. Demikian, ha, meunyoe kureueng seunang droeneuh, nyang keu nyan gara nyang lôn pajoh ilôn. Ka jelas? Jelas Pak Geuchik. Ya, ina meudepan. Itu nyoe watée na rapat, bak pi bak rinyang meuseujid tu. Bak rinyang meunasah. Hék, gob tamong, tamong dalam hana peue, rukok sibak bak rinyang. Meulangkah dalam hana peue. Watée rapat. Meutajak hana tem bak rapat. Meunan lheueh rapat, jak bak keudè kupi, boh kupi sikhan. Sikhan kupi teungoh cawo ka mulai peugah, "Ah, ni na péng ka ibuet lé awak nyan, duman." Nyang leupah ngon ie kupi tuwöng nyan lé meunoe ureuëng nyan. Kok kakek raté tu? Bak rapat han geutem jak, geutem dudoe peugah peusalah Pak Geuchik. Nyak lé kung nyak lé. Apa lah aku? Nyak tukang bantu ureuëng lé Pak Geuchik. Hai ureuëng Pak Geuchik, pi bék seunang that, neupreh that tu. Nyoe Pak Geuchik ka meurei ragu-ragu. Ada ke jati nong ya tu nya lalu. Ternyata lam dia hanya ke ka kai boh. Bukan. Oke, cerita. Pupuk kai cerita Geuchik dengan cerita Nabi Adam. Rupanya Nabi Allah Adam geuklik dulu. Geumau apa tadi ini geumau kan? Meunangis Nabi Allah Adam meunan trok u donya, teupeu teuingat satu kesalahan yang dia lakukan. Geumau Nabi Adam. Ie mata Nabi Adam ka itreun ka lagée laôt ie mata nyan. Peue jeuet lagée laôt teupeu, kon siuroe, kon 3 minggu geumau Nabi Adam, hampir 300 tahun lamanya, rab 300 thon geumau. Maka ie mata Nabi Adam ka lagée laôt. Watée nyan Allah neupeugét binatang, ibeudôh binatang nyan ijép di ie mata Nabi Adam. Watée ijép ie mata Nabi Adam, kok mangat ie mata Nabi Adam. Ipeugah lé binatang, sabe-sabe binatang, "Hah, mangat that goe ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam nyan, malée Nabi Adam. Geupike jihina Nabi Adam. Nyoe pasti teungoh disindir lôn keu Nabi Adam. Geulaporlah bak Allah. "Ya Allah, ada apa Adam?" "Ya Allah, binatang nyan diejek lôn, ya Allah." Kutai kheun, ipeugah ie mata lôn mangat that-that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Beutôi kon diejek, beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh leuzat, leubeh enak di sisiku," kata Allah, "daripada di mulut mereka." Pakon? Ie mata ureuëng nyang mo teuingat keu dau, lhée boh ie nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyang peurtama, ié nyang paleng gét lam donya nyoe, ié nyang peureunah jiteubiet bak jaroe Nabi. Jadi, ureuëng watée muprang, watée nyan ka abéh grah, hana teupat ié, karena di Arab payah that na ié, sampoe uroe nyoe payah na ié. Di Arab nyang na ié Zam-Zam. Untuk manoe-manoe di Arab, penyulingan air laut, ié laôt icok ipeutabeue teungku di Arab. Maka meunyoe tamanoe ngon di Arab nyang sabon teungku payah meukuboh, basa tanyoe payah berbusa. Pakon? Karena ié laôt. Nyan ban di Arab. Rupanya karena ureuëng grah that-that, Nabi neupeugét jaroe meunoe. Dari jaroe Nabi teubiet ié teungku. Maka keluarlah air. Air itulah yang paling mulia di dunia ini. Satu. Yang kedua, ié nyang paleng gét lam donya nyoe, air yang keluar daripada kaki Nabi, bak gaki teubiet. Nabi dak? Bukan Nabi Muhammad, Nabi Ismail. Itulah air sumur Zam-Zam. Soe nyang le jieb ié mon Zam-Zam geupeugah lam kitab, besar kemungkinan matinya selamat iman. Jadi rupanya hikmah ngon tajieb ié Zam-Zam nunggu maté geutanyoe bisa selamat, kiban cara jieb? Tajak u Arab. Mamin rasa tuha kiban cara tajieb? Ié laôt jeuet. Nyang keulhèe, ada air yang bisa mematikan, memadamkan api neraka. Apui nyang ék ipeulon apui nuraka. Ié nyang ék ipeulon apui nuraka. Air apa itu? Air yang keluar dari bola mata umat Muhammad teringat kepada, watèe teuingat keu desya beurô ie mata. Air mata itulah modal untuk geupeulon apui nuraka lé Allah. Watèe di saat geutanyoe lam nuraka geucok lé malaikat ie mata tanyoe, brum geupreuk ateueh tanyoe, lon apui nuraka. Tapi payah iteubiet ié nyan. Pakon? Ié teuingat keu desya, payah iteubiet ngon. Ci neuingat keu desya, beurô ie mata, beuteumo ngon payah. Meunyoe reutak nyoe teuingat keu desya kon teumo, teukhém lom. Tapeulon lampu meu-15 menit malam taduek ngon peurumoh-peurumoh likot, tanyoe ikeue teuingat keu desya, ban teuingat, ci teukhém nyoe. Geutanyong lé peurumoh likot keupeue neukhém. Utôi lakoe kiban hana khém watèe meucewek dua nyang reubah gari lam blang. Meugeukhem teuk peurumoh likot. Geutanyong lakoe keupeue takhém gata, geujaweueb lé peurumoh kiban hana khém watèe reubah ngon gari nyan. Lôn ateueh ateueng reubah, droeneuh ka laék keubeue reubah. Teunyata teungku teuingat keu desya. Teukhém, beuteumo na cara. Nah, ci neuingat, beurô ie mata. Teungku ka peureunah lôn tuan ingat-ingat, tapi han tem teubiet ie mata. Tapancéng. Rupanya payah tapancéng, teungku. Meunyoe apui, supaya itamong apui, pancéng apui. Lam HP droeneuh na baterai. Baterai itu tempat penyimpanan api. Supaya na udeb jih, pancéng cok culok bak apui. Maka cok-cok nyan, cok cas bak apui. Bèk neucok cas nyan lam ie neuculok. Hai ie apui. Api harus dihadu dengan api. Nyang meunan. Itamong ie lam punyueng, ngon peue tapeuteubiet? Peubuet ngon ubeng droeneuh. Bukan seuôt nyoe. Ngon ubeng anco punyueng nyoe. Itamong ie lam punyueng, cok ie laén pasoe. Neukhok-khok, dudoe teubiet ie nyan, harus pasoe ie, meunyoe neupasoe anoe, meunyoe neupasoe seumén, jeuet beutôi di dalam. Maka ie mata nyang na bak mata geutanyoe, bri teubiet ie mata nyan, kiban cara? Pancéng ngon ie mata laén. Ci duek sigoe malam, teungoh malam teungku ingat keu desya. Neupeugah-peugah ju ilèe, peugah-peugah ju, beuteumo, peugah-peugah ju. Hai deh. Ah, hék peugah-peugah hai tem tu. Meusti neupeugah meunan hai tem, neupancéng. Neuingat ilèe, sebelum ingat desya, neuingat ata-ata awai nyang seudeh. Jih ban ka teuingat seudeh, rhot ie mata. Neuingat ju peureunah Imutang péng 300 ribèe. Iwak watèe mutang leumiek daku-daku, batèe ada utang sampai kreueh daku-daku ada. Iba plueng utang kèe hai bayeue, keutat palih kai. Hai di, hai di. Ingat lom, pernah kubloe silop, watèe nyan kok barô silop, kok meuhai, 400 ribèe silop. Sigoe kupakèk bak meuseujid, icu silop kèe. Hai di, ingat hai lom. Droeneuh ureueng inong, meusti ureueng inong. Ingat ju pernah watèe nyan putus kuliah. Teungoh-teungoh mangat kuliah, ka meuninggai ayah. Sampai hana kujak kuliah lagi. Hai di, di. Hai di, ingat hai lom. Pernah watèe nyan ipok lé Honda, kok malèe ikut kawan ramé nyan. Hai di, coba ingat yang paling sedih. Ka ingat yang sedih? Pernah disayang-sayang. Pernah dipuja-puja, dimanja-manja. Di kala malam di-inbox, di-WA. Kukirim paket kepadanya. Selalu dia mengucapkan kata cinta begitu mesra. Tapi sampai hati di hari pernikahannya, aku diundang, aku hadir. Tapi di atas pelaminan itu dia bersama yang lain, aku hanya sebagai undangan. Ah, ni dah kemon. Watèe ka tinggai, kamoe aja jua ni. Ka tinggai tamah-tamah jua, ya Allah. Apa dosaku? Beutôi lagèe tu lé malaikat, kamu cewek, hai bangai. Oh, Tuhan, kenapa harus begini hidupku? Beutôi malaikat, kaplak, aneuk seumayang. Rupanya dudoe ban tinggai, "Uma ya Allah, lôn hana kuseumayang. Oh Tuhan, le dosa lôn, ya Allah. Ayah lôn uroe malam geumita péng geukirém lôn bak jalan droen, ya Allah, tapi ternyata lôn kujak bak jalan pemerintah." Ha, watèe teuingat keu dosa, iteubiet ie mata. Ie mata nyoe keuh modal ngon peumaté, ngon peuleuet apui nuraka. Tapi bahaya. Na ureueng di meunasah tuha, malam uroe raya geumo ubé raya, geucit payah jak rumoh ureueng. Tapi bukan itu masalahnya, laén masalah. Geudenden geumo teungku. Lakoe paléh. Caloe takue kèe geupeubloe inong laén geubah. Ternyata gara-gara lakoe meukawen lah. Ie mata nyan geutampong lé malaikat. Tapi watèe geupreuek lam nuraka, geutueng disiram di nuraka, lagèe geupeuek pertama mu. Apa-apa balik kena medusa. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, ie mata Nabi Adam rupanya nyang geupeuek lé Allah kok göt. Sehingga teringatlah Nabi Allah Adam. Hai, peue tamu ka 300 thôn bak sot. Siti Hawa ho jak ka. Baru teuingat keu Siti Hawa, karena sedang nyoe basa tanyoe khusyuk that bak mo, ka teuingat dua peurumoh geuh. Maka berangkatlah Siti Hawa meugeujak seutôt Nabi Adam. Berangkat geujak. Beutôi teungku, su tapak gaki Nabi Adam. Maraya that su teungku, Nabi Adam raya, gaki raya, su tapak teuntèe raya, hana mungken ubeut. Meunyoe ubeut su tapak, mungken Upin dan Ipin lah lewat. Rupanya Nabi Allah Adam geujak. Uroe cukôp tutong. Tutong that-that uroe, bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn. Cuba neubayangkan lagèe aspal su umu donya. Cukôp tutong geujak sabé-sabé Nabi Allah Adam. Tutong lam ulèe, trok lam dada, teumbus lam tapak. Meuribèe-ribèe thôn geujak sabé-sabé, keudeh menuju ke arah barat, sampailah dia di negeri Makkah. Watèe trok bak nanggroe Meukah, geukalon lah bukét saboh manyang, teuingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét nyoe, tameudoa taék ngon taeu ureueng idéh muda. Beudôh Nabi Allah Adam geuék ateueh bukét nyan. Di sanalah Nabi Allah Adam berdoa. Watèe geumeudoa Nabi Adam ateueh bukét nyan, rupanya teungku diterima doa Nabi Adam, watèe nyan geulakèe beudôh beumeureumpok ngon peurumoh geuh. Ya Allah, neubi beumeureumpok lôn ngon peurumoh lôn, deuh Siti Hawa idéh. Watèe deuh Siti Hawa, bukét bak geudang Nabi Adam nyan dinamakanlah Jabal Rahmah. Jabal Rahmah. Apa arti Jabal Rahmah? Jabal bukit, rahmah kasih sayang, bukit kasih sayang. Meunyoe na neujak haji atau neujak umrah, iba droeneuh bak bukit nyan. Na tugu ateueh bukit nyan, raya tugu. Ilôn tuan 2014 lôn tuan jak tugu salah ék. Maksud salah ék meunoe. Watèe lôn jak 2016 lôn jak umrah baru lôn kalon, rupanya meunyoe rak keu na peugah reunyeun. Iseumèn reunyeun mangat tai. Ilôn watèe lôn jak Tanoh Suci awai 2014, lôn ék rak likot. Karena ureueng ék laju, sebab watèe trok keunan ureueng plueng laju lam uroe tarek nyan, pakèk payong, pakèk kacamata, ék laju. Utak ék dan watèe bubé raya cukup payah taék. Watèe trok watèe teungku na tugu saboh. Ituléh di miyueb lôn kalon meunoe tulisan meunyoe basa Melayu, dilarang corak-coret. Hai bi jijieue teungku, hai bi tuléh-tuléh. Ternyata watèe trok watèe keudeh ateueh bukét nyan ban taeu bak tugu nyan ka peunoh ituléh. Ka ituléh, peue ta ituléh? Ureueng geutuléh iba spidol teungku malah ipeusewa spidol. Ureueng tuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureueng inong, ureueng inong geutuléh nan ureueng agam, pokok jituléh-tuléh mandum. Awak basa Arab, basa Arab, nyang bak Pakistan jituléh mandum tuléh. Ilôn tuan teungku trok na hana pat tuléh lé. Tapi ternyata ureueng laén jituléh laju, teungku jituléh laju. Ilôn hana lôn jeuet tuléh, pakon? Lôn takot roh meutuléh ateueh nan jodoh gob, jodoh gob, rot keu lôn kabur lôn. Padahai nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh. Geuyue peue cit, geuyue meudoa. Sebagaimana Nabi Allah Adam, beliau berdoa bukan menulis. Maka ureueng neutuléh-tuléh nyan duek di nan bak-bak lungkiek batèe nyan meudoa, meudoa. Peue ta meudoa, apa yang mereka minta? Karena Nabi Allah Adam geulakèe jodoh, maka ureueng trok nan lakèe jodoh. Aneuk miet muda-muda nyang trok nan teungku meunoe doa. Nyoe kan lôn prediksi pasti meunan doa teungku. Meunoe lah doa jih, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah." Nyan mantap doa. Dan nyang ka jeuet lagèe nyan doa. "Ya Allah, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang cantik, nyang putéh, nyang tari, nyang salihah." Iji doa dua macam teungku, bèk terlalu umum that, bèk terlalu terperinci that. Nyang meunan cara meudoa? Kan doa? Bèk terlalu umum that, hana meudoa umum that. Kiban doa umum that? Sidroe ureueng geupeugah jaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, teungku neubri ju peue nyang ka meuheuet droeneuh, nyang ka teupeue droeneuh, jok ju lôn, hana payah buka lé. Idroeneuh cit ka teupeue, ya Allah, neubri ju keudeh. Ya, hana peugah bak Tuhan. Allah memang geuteupeue, tapi payah peugah. Payah peugah. Allah mandum geuteupeue, nyang galon tateupeue nyoe ka geuteupeue lé Allah. Tapi hana peugah bak Allah lagèe nyan. Maka dalam doa peureulèe umu panyang, Allahumma tawwil umurana. Oh, peureulèe peumudah rezeki, Allahumma in kana rizqina fil ardi atau rizquna fil ardi fa akhrijhu, neuteubiet ya Allah. Lakèe. Oh, peureulèe beukaya, Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, lakèe beukaya. Peureulèe sakét, kana sakét, lakèe beupuléh, Allahumma syfi mardi, ya Allah. Lakèe bak Tuhan. Peugah ilèe, bèk meunan ju, ya Allah, neujok ju, ilôn leupah sapeue lé. Umum that. Yang kedua, jangan terlalu terperinci sekali. Abéh mandum tato bak Tuhan, nyan bèk cit. Sidroe ureueng hana rumoh, lakèe rumoh bak Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubri ya Allah, ilôn beuna rumoh, pintoe beubak meuruboh, dari nyan jendela beuspanyol, di dalam beuna AC LG, beuna TV LED, ada nyan kulkas beumerek LG, ada nyan dalam, ya Allah, Tuhanku, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Itu terlalu terperinci. Lakèe peurumoh bak Tuhan, peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubri peurumoh keu lôn nyang tari luwa dalam, beutari akhlak, ya Allah. Neubri, ya Allah, nyang tari, nyang salihah." Aja. Bèk sampai peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubri peurumoh nyang tari, aneuk jaroe beupanyang-panyang, bibi beulipéh, beuna ék lalat bak keueng, ada nyan tumèt beulagèe boh manok." Ka, anu ni lalu dah. Ya, awak. Itulah hai. Kira mangat ngon rumoh, ilôn mak batang. Ka. Rupanya meudoa, kuan muda meudoa. Rupanya nyang gadis-gadis trok keunan meudoa jih. Jadi, ya. Jadi, nyoe tuan gadis. Kan bak saban mandum jih. Karena doa lagèe nyoe nyang ka le aneuk miet piôh bulèe kunéng raya lagèe nyan ngon gadis. Nyang gadis-gadis di Bukét Jabal Rahmah meunoe lakèe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadis-gadis. Nyang tuha, tuha, tuha. Nyang ka na aneuk, ka na cucoe. Nyan trok nan meudoa cit. Man peue lakèe teungku, lakèe jodoh. Man ka na teungku, lakèe tamah. Peurumoh geulikot keu nyang ikheun. Geukheun bak peurumoh, nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya, doa bèk oh baca. Bèk jipeue lé peurumoh. Lam até baca doa. Lam até geuh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh keuneuk likot. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng meunasah tuha, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot hana geuteupeue geuseuôt, "Amin." Rupanya diam-diam peurumoh likot na doa droe cit. Alhamdulillah, ya Allah, neubri lakoe lôn bèk meukawen laén. Bunoe kheun amin, udah habéh meukawen laén. Keu malaikat kiban nyang beutôi nyoe. Wan trok ulèe bandua keu lakoe, biasa. Kan? Rupanya Nabi Allah Adam, ka cerita keu Nabi Adam, buet hak keunan ka gula. Nabi Adam kudus neukalon Siti Hawa sedang neujak idéh, neutreun Nabi Adam jak meurumpok Siti Hawa di tempat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam dan Hawa di dunia. Maka Padang Arafah dan Jabal Rahmah itu ada di Mekah. Padang Arafah tempat wukuf ureueng jamaah Al-Hajju Arafah. Haji itu, itulah wukuf. Maka ureueng nyang jak umrah hana wukuf. Beda ngon haji. Maka watèe meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, teungku hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak beurangkat? Bak rumoh soe kapiôh?" "Timur rumoh tan saboh dan pat geupiôh." Bandua teubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna. Wahai Tuhan kami, zalamna, kami telah menzalimi diri kami. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Hana pre-pre, tidak henti-hentinya Nabi Allah dan Siti Hawa keuneuk meudoa sabe. Ternyata doanya hanya di awang-awang, hana trok u langét doa. Pajan barô doa nyan terangkat ke langit. Rupanya geutatreb ka geumeudoa bak saboh watèe. Dalam saboh riwayat, geutamah doa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bibarakati Muhammadin." Ampunkan kami ya Allah dengan berkat Muhammad. Di saat meuceukat keu Muhammad, di saat Nabi Allah Adam menyebut Muhammad, doa Nabi Adam, pum, iék u langét. Ternyata meuseulaweuet keu Nabi syaratnya trok doa u langét. Maka neu ubena ureueng teuka meudoa, pasti phon-phon geumeuseulaweuet, "Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah." Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Watée peunutup doa, "Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad." Nyan, beuna seulaweuet bak awai, beuna seulaweuet bak akhé, untuk itulak doa u langét. Payah ureuëng bulan. Meudoa dia seumayang di geutem preh doa Al-Fatihah. Deungon ghairil maghdub rah bro geubeudôh. Han geupreh seulaweuet lhée goe tu. Payah bak tapreh. Maka doa dia meugantung-gantung. Teungoh geucok silap dalam trok bak pintoe pageue, padahai ureuëng ka abéh meuseulaweuet. Tapi lé geutem teubiet meururu. Ya, beuna. Maka doa dia meugantung. Maka geupeugah, beudungki hebat that ibadah geutanyoe meunyoe hana seulaweuet, Teungku, singoh geubi syeuruga meuwét-wét, Teungku, hana ngon tamong. Karena kenapa? Selawat itu kunci syurga. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Nyan keulebihan geupeugah lé Allah. Rupanya watée geukheun, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, deungon beureukat Muhammad. Pum, iék doa, meugok-gok aras. Aras goyang. Nan teumpat aras? Ya, nyoe ka neudeungoe dakwah lalée. Bunoe ka lôn peugah awai kon ka lheueh ceurita aras bak langét nyang keutujoh bak geugila lé Nabi ngon silop, ka na? Ya, bak langét nyang, nan teumpat langét keutujoh? Ya, ateueh langét keunam. Maka bergoyang aras. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, di mana kau kenal Muhammad? Padahal Muhammad itu wa lam akhluquhu, belum aku ciptakan. Karena nabi yang pertama geupeugah lé Allah cit Nabi Adam, diiringi oleh nabi-nabi yang lain dulu, Adam, Idris, Nuh, Saleh dan sebagainya, berpuluh ribu tahun baru khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, Nabi Muhammad. Tapi Nabi Adam geulingkeue nabi-nabi laén. Semua nabi dia langkahi, tapi dia berdoa dengan nabi yang terakhir, Muhammad. Maka Allah bertanya, "Di mana engkau kenal Muhammad?" Pat katuri Muhammad kalau kupeugah. Apa jawab Nabi Adam? "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Manakala engkau ciptakan aku, wahai Tuhanku, fayanfukhu min ruhi, dikala engkau masukkan roh ke dalam tubuhku, watée tamong roh lam tuboh Nabi Adam, watée trok bak takue, di saat sampai di tenggorokan, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepala aku. Watée trok nyawöng bak rukung, geupuang geubeuet ulée Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, kata Nabi Adam, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Apa tulisannya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alimtu, ya Allah, kheun Nabi Adam. Aku tahu, ya Allah, setelah namamu ada nama Muhammad di sana. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang paling mulia, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Maka ampunkan diriku, neupeuamphon lôn, ya Allah, ngon beureukat Muhammad nyan. Apa kata Allah? Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam. Geutueng doa Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nyan nan mantong, galom tapeugah keu Nabi, lahé Nabi. Maka na ureuëng peugah, "Bid'ah, kaya lét ma." Ka lam trok keunan ka teupeue, bèk ka peugah-peugah nyang bid'ah nyan. Ya, maka uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Uroe nyang paleng mulia uroe lahé Nabi. Itanyong ureuëng ngon Lailatul Qadar, sahabat teungku, leubeh gét lahé Nabi. Andai kata tidak lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Untuk siapa? Keu soe nyang paleng gét uroe lahé Nabi? Keu geutanyoe umat Nabi. Tapi untuk Nabi Muhammad nyang paleng gét kon uroe lahé. Peue cit? 27 Rajab. Itulah hari Isra dan Mi'raj, karena Nabi kita melihat Allah dengan mata kepalanya. Itu yang spesial. Nyan nyang spesial keu Nabi droe. Maka uroe 27 Rajab nyang paleng gét keu Nabi. Tapi geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Hari nyang peue uroe lam nyang paleng gét? Baru nyang keudua Lailatul Qadar. Karena Lailatul Qadar itu, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Hari nyan tah lom malam nyang paleng gét lam donya nyoe, nyan baru nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban, kon nisfu nahar, na awak keuleubeh nyoe. Hari nyan tah malam nyang paleng gét setelah nisfu Sya'ban, baru Asyura 10 Muharram, tahun baru Islam. Nyan, nyang ukeue peugah tahun baru Islam nyan. Bèk watèe tahun baru 1 Januari sibok keudeh, bak Muharram ka tuwoe tu. Le that keulebihan nyang tapeugah, cukup panyang cerita. Mandum nyang peristiwa bak 9 Muharram. Termasuk alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam nyan paih bak 9 Muharram nyan. Artinya, peue malam nyang paleng gét lam donya setelah Asyura 10 Muharram, yang terakhir malam yang paleng gét lam donya nyoe adalah malam Jumat. Pakon gét malam Jumat? Dalam riwayat, kiamat donya uroe Jumat. Ha, kiamat donya uroe, singoh uroe? Biasa. Wah, uroe tu. Kenapa lagi? Cuma tu. Tapi hana geupeugah dalam kitab uroe Jumat, tapi hana geupeugah peue Jumat ukeue, peue Jumat lusa, 2021, 2022, hana geupeugah. Pakon hana geupeugah tanggai? Supaya tanyoe selalu bersiap-siap. Lôn tanyong bak droeneuh, pancuri watée ijak rumoh droeneuh na ipeugah? Hana, karena hana ipeugah, maka siap-siap. Maka dalam siap-siap, maka tapeugötlah jendela, tapeugöt pintoe, bandum tapeugöt gunci. Sabe tiep malam bék tuwoe ka gunci pintoe. Pakon bék tuwoe ka gunci pintoe? Karena pancuri hana ipeugah watée ijak. Meunyoe sakira watée ipeugah watée ijak, hana sibok peugöt gunci. Bék ipeugah lôn malam lusa kujak, malam lusa hana peugöt gunci. Maka pakon Allah hana geupeugah kiamat, pajan hana geupeugah pajan kiamat nyang pasti, supaya dia bersiap-siap. Maka geupeugah teuk malam uroe Jumat kiamat, tapi Jumat nyang mana hana tateupeue. Maka geupeugah dalam kitab, setiap malam Jumat donya nyoe keu-ot jih. Dunia ini takut, gemetar malam Jumat. Langét-langét yo, pakon yo yo. Laôt-laôt yo, gunong-gunong mandum yo malam Jumat tu, pakon ditakutkan besoknya kiamat. Nyang na seunang até keu Jumat, nyang keudéh. Tengok tak ada yang bangun pun malam na yo, amin, malam singoh Jumat. Yes! Nyang ureueng kheun yes nyan, meunyoe tabuka ulèe geuh nyan, tapeuriksa salah-salah kon utak lam ulèe, dua kolor lam ulèe. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, ka Nabi Adam saja diterima doanya. Dalam riwayat yang lain, Nabi Allah Adam juga rindu keuneuk kalon Nabi Muhammad. Sampai neukheun bak Allah, "Ya Allah, aku rindu, ya Allah. Aku ingin melihat Muhammad." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kalau kupeugah kiban keuneuk kalon kah?" Neupeugah, ka lheueh neupeuleumah di bak lôn kiban, dan neupeugah, "Ya Allah, hawa that, rindu that." Karena rindu that Nabi Allah Adam, Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, angkat kedua tanganmu." Geuyue beuet dua jaroe, "Coba lihat di kuku tanganmu." Geuyue kalon bak ukèe jaroe, di kuku tangan jempol. Bak inong jaroe keu ureueng Aceh. Ci kalon bak ukèe nyan. Geukalon deuh, deuh Nabi Muhammad nyang akan geupeugah lé Allah. Di saat deuh geukalon Nabi Muhammad, ku geubeuet jaroe, geukeucup lé Nabi Adam. Geusampoh bak mata. Nyan, maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Nabi Adam saja rindu kepadaku." Maka umat-umat lôn, kheun Nabi Muhammad, kita semua, dikala mendengar nama Muhammad disebut di azan, boh bak meuseujid, boh bak dayah, boh bak meulasah. Di saat diazan keuneuk kheun ngon Nabi Muhammad, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyang geuyue beuet jaroe bandua blah. Watèe tabeuet jaroe nyan takheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi, ya Rasulullah." Geuyue keucup ngon babah, geuyue sampoh bak mata bandua. Nyan soe nyang peugöt meunan sabe kheun Nabi, ureueng nyan han buta sampai maté. Nyan ubat mata. Na jeuet. Lôn ulang sigoe teuk. Ci neudeungoe, marhaban bi zikrillah. Marhaban bi zikrillah. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Tengok kata. Jeuet na. Ci ulang. Nanti lôn ulang lom. Bah lentô dah seumeubeuet malam ni. Marhaban bi zikrillah. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Jeuet? Ci ulang. Han jeuet. Kahé jeuet. Ci deungoe bupah. Ci peulen HP-HP lé bupah deungoe beugöt. Ka, ci deungoe beugöt, beugöt. Biarkan saja orang berkata, cinta kita berdua tak mungkin lama. Ci ulang. Meunyoe lagu sigoe ka jeuet. Pakon doa kamoe ulang-ulang han jeuet, tanda até ka kreueh. Pakon kreueh até? Karena banyak maksiat kepada Allah. Nyang keu nyan lé tapeubeureh. Bèk lé na upat-upat keu gob, bèk lé kheun keu gob dan sebagainya. Meunyoe ka gleh singoh até, bagah itamong peue nyang na lam até. Hadirin yang dimuliakan Allah, berarti nama Nabi kita cukup sangat mulia. Nabi Adam saja yang pertama berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Maka Nabi Adam cukup jauh dengan Nabi Muhammad. Padahai Adam, Idris, Nuh, Saleh dan sebagainya beribu-ribu tahun lamanya dengan Nabi Muhammad. Tapi geutueng doa ngon Nabi Muhammad. Lôn tanyong bak droeneuh, soe toe tanyoe ngon Nabi Muhammad, ngon Nabi Adam ngon Nabi Muhammad, soe toe? Leubeh toe tanyoe teungku ngon Nabi Muhammad. Pakon? Karena geutanyoe malam nyoe cit umat Nabi Muhammad. Mudah-mudahan meunyoe doa Nabi Adam nyang jauh ngon Nabi Muhammad geutueng, leubeh toe tanyoe beubagah geutueng tanyoe. Cara tameudoa ngat geutueng, ci neubeuet jaroe meunoe tameudoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana. Sallimna ya Allah min bala'i corona ya rabbal alamin. Sallimna ya Allah minat ta'uni wa ghairihi min kulli murdin musqilah. Sallimna ya Allah. Allahumma a'tina ya Allah. Allahumma a'tina sultanana ya Allah, sultanal muttaqin. Waj'al sultanana ya Allah sultanal mu'minin. Waj'al sultanana ya Allah min ibadika shalihin. Wa la taj'al sultanana ya Allah sultanadh dhalimin. Bi barakati Ka'bah Baitullah, wa bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah, wa bi barakati Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa qina ya Rahim adzabannar. Wa qina ya Rahman ya Rahim adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ka jiwoe, cok aneuk miet bèk tinggai.